Marcos. Ahí con el aporte. Tranquilo. Tranquilo, pa. Sí. Ndaipóri queja. O sea que el nene durmió toda la noche. Como un bebé. Como un bebé. Voy a, voy a pasar una imagen para activar el sonido. No se asusten. Porque si no me queda el sonido de desactivado. Ahí. ¿Dónde está compartir sonido? Muy bien. Listo. Ya está. Mba'éiko, mba'éiko neko'ẽ Gustavo, neko'ẽ porãnte vio. Ah, cheko'ẽ porãiterei, che hermano. Mba'e porã. Sí. Ahí se está poniendo lindo con la mamá. Se está poniendo la corbata, dice. Exactamente. Ya vino nuestra estudiante número 1. Sí. ¿Qué está hablando por teléfono? No sé quién es. Ronaldo. Ronaldo. Oñesũma oho mbeguekatúpe. Mbegue mbegue'ípe. Mba'eteko upépe la día, kuarahy porã. Iporãmbaite la día ápe. Oreko un poquito de kuarahy, de arai, pero porã hína. Hola. Hola, Aarón. ¿Cómo anda el bebé más lindo? Buen día. Hola, buen día. Sandra. Hola, Sandra, buen, Buen día, Aarón. Hola, Hola, Estela, Aarón. buen día. Hola, hermano Ronaldo. Mba'éichapa. Hola, carita de Aarón. Ay, Sandra, Buen día, Lizzy. Buen día, Arnaldo. Marisa Paz. Ay, ahí está Aarón, qué hermoso, está bien despierto, bien despierto. Hola, Estela, hola, Gustavo. Hola, Lisandro, mi comentador. Ay, con su corbata. Hola, mi amor. Qué hermoso que está. Allá está, allá está la hermanita, qué grande, hermosa, mira. Déjala, hijo, déjala, déjala, déjala. Qué grande que está. Sí, mirá. Qué linda. Claro, Maya, ojito grandote tiene. Y Aarón con los ojos más grandotes. Angirũ Gustavo, familia kuéra, mal aporte. Parece que me la tenés que prestar para que lo alce un ratito, Gustavo. Y también a Ninfa, no las pude tener a ninguno en los brazos. Ya va a llegar el momento. Chicos, sí, sí, pero ya va a estar re grande. Mirá, Ninfa, era pequeñita. Menos mal que nació chiquitita, mirá lo enorme que está. ¿Qué querés, mi amor? ¿Eh? Va, Vieron los chicos, mirá, miraron los ojazos que tiene, dos faroles tiene. Ahí voy. Mi amor. Dejala, Liz. Mirá, mirá, Gustavo. Re grandote ya está. Hola, Aarón. Hola. Hola, bebé. Hola, Lifa. Mira, ella mirará, escucha. ¿Sabrá que Oiga, lo esa están no. hablando? ¿Sabe que Toma. lo están hablando? Hola, Aarón. Hola. Hola, bebé. Él mira. Hola, mi amor. Apaga el audio. Hola, hola, hermoso de la tía. Hola, mi amor. Ay, qué cosita, me ató como a beso. Hola. ¿Y hoy está bien afilado para dar comentarios, Lisandro? Sí, sí, Sandra, justo la hermana se puso a llorar. Ah, ¿está preparado para dar comentarios hoy, Lisandro? No, no. Ay, no. ¡Oh! ¿Qué pasó? Está enojada. Después Está Pireba ahí. Hola, Waldo. Gracias, Waldo. Hola, hola, saludos a todos. Aarón. Está más alto que el papá. Hola, decile. Hola, decile, Waldo. Ahí está. Hola, hola. Mira, saluda solo, saluda solo. No, yo creía que el padre le movía la mano, saluda solo, mi amor, mira. Ay, ya está tan grande. Waldo, Waldo. El Hola, mundo virtual. Osvaldo, buen día. Buen día, Osvaldo, mal aporte. Buen día, buen día, buen día entero, Pepe. Día Ramón, Beatriz, Yajaira. Tranquilo, pa. ¿Está Ramón y Beatriz? Dice el bebé. Pero abajo está Ah, todavía está, todavía no no salieron. apagado. Yo creía que el papá le hacía con la mano. Él solo No, saluda, ya está saluda solo. grande. Parece que es buenito. Sí, nunca se lo siente llorar. Pero es raro. Es muy lindo tu bebé, Estela. Esa es mi hija. Gracias. Y es muy linda mi bebé también. Ay, qué linda ella. Vení, parate y te muestro. Esa Hermano bebé. Ronaldo, Maixapá, Vaya, Gómez. tranquilo. Va de congregación y pa. Y Por ahí visita a mí. Mariano Acosta. Hoy vino un Mariano. jugador de fútbol muy importante Mariano a dar Acosta. un discurso. El Gavilán. Ronaldo, el hermano Ronaldo, Ronaldinho. La Ronaldinho, pero Gavilán. Ronaldo. Mariano Acosta, hermano Gómez. De Mariano. Mariano Acosta. Y Merlo. Merlo. Sí. Ah. Merlo Guaraní. Claro, sí. Pertenecemos al territorio Merlo, sí. Claro. Martín Mato no viene pendiente ahí. No, no. No. Hoy fue dos congregaciones, hoy va con Merlo Guaraní y Mariano Acosta Guaraní. Merlo Claro. Guaraní se fusionó con Mariano Acosta. Exactamente. Oreko descendiente brasilera, Virginia Osvaldo Rolando. Ronaldo. ¿En serio? Sí. Oh, está suave, me voy a la cimarrón, ¿no? Hola, Maixapá, buen día. Hola, Gladys, buen día. ¿Cómo Hola, están? Gladys. Hola, Sandra. No te puedo. Aaron, buen día. Hola, decile. Hola, decile, tía. Hola. Ahí. Hola, decile. Hola, decile. Bartolito se llama el gallito. Bartolito. Y Bartolito Oye, ¿hoy va a estar mudo o va a estar cantando Bartolito? No, Bartolito está... No se lo dieron Hola, al buen tío día a todos. Bartolito. Está en el campo. Buen día, Sole. Ah, yo creo que se lo había dado. Buen día. Buen día, Sole. Buen día. Hola, Sole. Qué Hola, linda Sandra. está, Sole. Qué linda que está, Sole. Gracias. Gracias, Jaira, buen día. Ya, Buen día a Jaira, todos. buen día. ¿Qué tal? Hola, Sole. Osvaldo, buen día, Osvaldo. Osvaldo Alderete. Hola, Porto Osvaldo, Rito, hola, Portero. Osvaldo, mal aporte. Hola, Ramón. Hola, Buen día a todos. Gusto, gusto en verlos a todos, hermanos. Los quiero. Ay, Igual. nosotros también, te queremos mucho. Nosotros también. Placer. Abrazo fuerte. Ahí llegó el dueño de Bartolito, Mario. Buen día, buen día, ¿cómo andan? Ya, Mario. Hola, Anita, buen día. Buen día. Buen día. Ya, Mario, Anita, Maizapá. Ahora está contento Mario, viste que está sentado al lado de él, mirá. Pero no está contento ahora. Hola, Ronaldo. Hola, Hola, Ani. Hola, hola, Ani. Hola, Sandrita. Me alegra verte bien, Ani. Era mi compañerita. Ani, Maizapá. Hola, Ani. Hola, Maizapá. Hola. Hola, intervenimos, chavo. Gracias, Mante. ¿Cómo va? ¿Cómo va, Caraíba? ¿Qué te pasa? Dice. No, nada, me estaba pensando que Mari me decía que estaba contenta, pero estaba contenta desde ayer a la tarde con Mari. En código, Mari, en ese. Ay, no escuché, perdón. Estaba contento con vos desde ayer a la tarde. Ah. Ah, ya. No, no te presto atención porque estoy hablando con mi nena. Ah. Otra cosa que no consigo. ¿Ya hiciste el desayuno temprano, Mario? Sí. ¿Al mediodía también ya preparaste? No, no, eso no. Eso todavía no. Vas a renegar entonces para comer al mediodía, porque si salí a la reunión y recién preparada a las 2, las 3 de la tarde. Yo ya lo Sí, tengo pero todo preparado. Ah, ah. Y la atalaya nos enseña, oye, tenemos que ser pacientes. Pero también anteriormente nos enseña que tenemos que ser preparados, adelantados. No sé si algún hermano me invita a comer un estofadito de gallo. Pasa que los arreglos tienen que ser con anticipación. La sorpresa tiene que ser solamente un regalo. Ay. Bartolito vuelve del campo para la atalaya, para el comentario vuelve. Está No es bien. necesario. Él participa con sus comentarios. Hay que tenerlo de ese modo. Hola, Ángeles, buen día. Bien, Mba'éichapa. Angie. Ángela, ¿Qué tal? ¿Cómo están todos? Iporã. Che amigo-kuéra pena esa oreve. Hola, Jesús. ¡Epa! Jesús. Hola, Leticia, buen día. Hola, buen día para todos. Hola, Leti. ¿Dónde está Dime? Está apagada. Ahora está, mirá, hoy está más contento. Mirá, tiene color la cara de Mario. Ah, viste. Ah, ¿viste? Se habrá pintado. Sí, capaz, ¿no? Se habrá pintado. Dice que está pintado. Se maquilló con lo de Ana. Oh, Osvaldo, buen día. Buen día. Aporte de Jesús. Familia Varela. Buen día y bienvenido, familia Varela. Varela. Familia Varela. No, sí. Varela. Buen día para todos. Ah, Buen día. Buen día. Bueno, buen día, hermano-kuéra, mba'éichapa, mba'éichapa pende ko'ẽjoapa. Ya de por sí jahechamo'ãi mba'éichapa ñane ko'ẽ ajépa simple vista, ñande rory rory. Ah, pues allá jahemo'ãiti buena señal hína. Así que bueno, congregación Guaraní Rosario pegua ome'ẽ peẽme peteĩ maitei che hermano-kuéra, péa ko pyharevépe ikatu haguére jajeconecta ha péicha ikatu hag̃uáicha ñamomba'eguasu Jehovápe oñondivepa. Así que bienvenido mante enterovéape che hermano. Ñañepyrũ hag̃uáicha péa ko ñande aty ko domingo pyharevegua, ñañepyrũ porã hag̃ua japurahéita hína upe purahéi número 12 ojetituláva Jehová ore Jára tuichaitéva, ipyguapýva Éxodo 34, 6 ha 7-pe. Ja japuraheipa rire katu jajedirihíta Jehovápe ñembo'e rupive. Ore Ru Jehová, péicha roñakãitývo roagradece ndéve péa ko ñembo'e rupive, péa ko momento iporãitévare, ikatu haguére roñarreuni ore hermano-kuérandi, péa ko momento-pe ha ikatu hag̃uáicha roaprende heta mba'e ndehegui Jehová, ha he'iháicha pe purahéipe avei roñerreunívo péicha hína rome'ẽ hína pe ánimo ore hermano-kuérape avei ha rorresivi avei chuguikuéra Jehová. Romomba'etei ko'ãichagua reunión porque péa ha'e la roikotevẽva ko'ã tiémpoipi ha'éva hína pe pe kyre'ỹ, pe ánimo, porque ijetu'upaite hína la situación Jehová, jaitujáma ohóvo ko mundo ha ko'ýtema roikotevẽ hína pe apoyo ore hermano-kuéragui, o péicha ikatu hag̃uáicha juntopa rosegi upe nde rapére Jehová, rog̃uahẽ hag̃uáicha pe meta ha'éva hína pe mundo pyahu. Pytyvõkena ore hermano-kuéra cada uno-pe, oiméramo hasykatu, oiméramo Jehová ñeñandu vai en sentido espiritual térã ikangy mba'e osucedévare, me'ẽkena chupekuéra pe Espíritu Santo, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra Jehová imbarete ha osegi hag̃uáicha kyre'ỹme orendivéi a pesar de las circunstancias, Jehová. Avei eme'ẽkena nde Espíritu Santo-pe, hermano conferenciante-pe, ikatu hag̃uáicha opoko ne korasõre Jehová, umi mba'e nde rembo'éva rupive ha péicha ikatu hag̃uáicha orembareteve, Jehová. Peteĩ perdón avei rojerure ndéve mba'e vai rojapóvare hasã hag̃uáicha por alto, anítei remaña heseti Jehová, porque péicha rupive ikatúta hína roime porã nendive Jehová. Oreperdonamíkena. Ha Jesucristo, ore Rey rohayhuetéva rérape romog̃uahẽ ndéve ko ñembo'e, ha héra rupive Jehová ro'e ndéve. Amén. Bueno, che hermanokuéra, péa ko pyharevépe ñande hermano Ronaldo Gavilán ñande visita hína amo Buenos Aires guio Congregación Mariano Acosta-gui. Ha ha'e ome'ẽ ñandéve peteĩ discurso ojetituláva Eadora Jehovápe opa mba'e erekóva reheve. Así que jajapysakáta hese. Rohendukuévamo hína che hermano Ronaldo. Gracias, mante, hermano. Mávapepa heta persona ko tiémpope omomba'eguasu? Ajépa heta tapicha ko tiémpope omomba'eguasu umi ifamósova, ipláta hetáva, umi polítiko ha umícha. Péro añetehápepa omerese hikuái ojadora chupekuéra oguerekóramo jepe hikuái heta avilida térã kualida iporãva. Mba'épa he'i ñandéve la Biblia? Pe chepytyvõmína che hermanokuéra ikatúramo jajatypekami hag̃ua pe lívro de Apocalipsis, capítulo 4 ha pe versículo 11-re. Apocalipsis, capítulo 4 ha pe versículo 11 he'i ñandéve péicha, Ñandejára Jehová, nde rejapo entéro mba'e ha nde reipotágui oexisti. Upévare, nde remerese enterove nemomba'e ha nembotuicha, remerese avei rerresivi pe podér. Upéicharõ, mávapa hína pe omereséva añetehápe ñambotuicha? Ha'e hína ñande Ru Jehová. Mba'érepa ha'e omerese ñambotuicha? Pórke ha'e ojapo opaite mba'e. Ha mba'épa he'ise péva? De ke ivolunta rupi ñande jaexistiha. Upévare isentído hag̃ua ñande rekove tekotevẽ ñamomba'eguasu pe omeresévape añetehápe ñamomba'eguasu, térã ñande Ru Jehová. Ha mávapa avei oñeha'ã hína ñanendive ára ha ára omomba'eguasu ñande Ru Jehovápe? Ko'ãva ha'e hína umi ánhel, umi sér poderóso. Ha'ekuéra ára ha ára oñesũvo Jehová renondépe he'i, Toñemomba'eguasu, toñemomba'eguasu, ha tojerrespeta Jehovápe. Upéicharõ, ajépa ñande ñañekomparávo hesekuéra, jasegise pe ehémplo ha'ekuéra ome'ẽva ñandéve. Ha ko'ytevéntema ñamomba'eguasúta ñande Ru Jehovápe omeresévape. Ha mba'épa ñanemomýi va'erã ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe? Mba'e la opoko va'erã ñane korasõre? Jahechamína ikatúramo mba'épa he'i va'ekue ñandéve rréi David, ha upe aja jajesarekóta pe imáhen de la primera párte, ikatúramo pe ermáno ombohasami hag̃ua ñandéve, ha upe aja jaleéta pe lívro de Salmo, capítulo 8, pe versículo 3 al 5 peve. Ha upépe jajesarekóta avei pe ta'angáre. Péicha he'i ñandéve pe Salmo, capítulo 8, versículo 3 al 5. Amañávo umi ne rembiapokuére, pe yvága hovy asývare, pe jasy ha estrellakuéra ojajaipávare, apensa, Peteĩ yvypóra ningo ndaha'éi mba'evete nemandu'a hag̃ua hese. Máva piko omereséta nde reñangareko hese? Nde reme'ẽ va'ekue chupe peteĩ puésto michĩvéva umi ánhelgui, ha remomba'e ha rembotuicha chupe. Upéicharõ, mba'épa ikatu hína ñanemomýi ñambotuicha hag̃ua ñande Ru Jehovápe? Por ehémplo, pe imáhenpe jahecha peteĩ mba'e iporãva, pe naturalésa peteĩ kaskáda. Ajépa oime va'erã katuete enterovéma jaha hína peteĩ lugár peichaguápe. Avei ikatu jajesareko pe ótro imáhenre. Upépe jahechakuaa mba'éichapa Jehová ojapo ko'ã mba'e porãite. Ha rréi David he'i va'ekue ko'ãva mba'e ikatuha ñanemomýi hína ñamomba'eguasu hag̃ua ñande Ru Jehovápe, ñamañávo umi estrellakuérare, pe jasýre, pe kuarahýre ha opaite mba'e Jehová ojapo va'ekuére. Péro, mba'érepa heta persóna nomomba'éi ñande Ru Jehovápe ohecháramo jepe ko'ã mba'e porãite jahecháva hína pe ta'angápe? Mba'érepa ha'ekuéra upéicharõ jepe omomba'eguasúi Jehovápe? Ha'ekuéra ohechánte avei la misma cosa que ñande jahecháva. La Bíbliape omenciona ñandéve Jehová oguerekoha peteĩ enemigo, ha ko enemigo isiégo. Mávapa hína kóva? Ajépa ke Satanás. Ha Jesús he'i haguéicha, peteĩ siégo ogiáramo ótro siégope, ho'áta hikuái peteĩ yvykuápe. Satanás ombosiégo hína ko múndo kompletoitépe. Upéicha rupi heta tapicha oñembotuicha ha oipota ótro ombotuicha chupekuéra ha hesarái Jehová mandamientokuéragui ha opensa vyroreíre oipurúvo filosofía umana ha ndojesarekói ko'ã mba'e porãite Jehová ojapo va'ekuére. Gracias mante hermano pe imágenre. Péro nde reñeha'ãva hína ára ha ára rembotuicha Ñandejárape. Por ejemplo, rejepreparávo, reñemonde, reñakãkarãi, reime hag̃ua rreunionhápe, mba'éichapa ikatu remomba'eguasu chupe ha'e omereseháicha? Justamente reñekonektávo ko rreuniónpe. Pe lívro de Salmo, capítulo 96, versículo 8 he'i porã ñandéve, Jajúvo Jehová rógape ñame'ẽ chupe rregálo. Ha nde katuete oimeva'erã hína regueru heta rregálo ko este día, ha umi rregálo apytépe oĩ hína ne komentariokuéra porã. Ha katuete jadisfrutáta umi jopói nde reme'ẽtava hína Jehovápe. Ha máva ehémplopa ñanepytyvõta ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe ha'e oipotaháicha? Una kósa ñamomba'eguasu Jehovápe omereseháicha ha ótra kósa ha'e oipotaháicha. Jahejamína apóstol Pablo tombohovái ñandéve ko porandu jaleévo pe lívro de Filipenses, capítulo 2, pe versículo 5 al 8. Ikatúramo pecheakompaña, por favor. Libro de Filipenses 2, capítulo 2, versículo 5 al 8. Pépe jahecháta mba'e mentalidápa tekotevẽ jaguereko ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe ha'e oipotaháicha. Péicha he'i ñandéve, Filipenses capítulo 2, 5 al 8. Pesegíkena pepensa péicha, Cristo Jesús opensa haguéicha. Ha'e ningo ha'éramo jepe Ñandejáraicha núnka nopensái va'ekue oipe'ávo chugui lugár oñembojojávo hese. Ha'e ndojapói upéicha, upéva rangue oheja opa mba'e orekóva ha opyta peteĩ esklávoicha ha oiko chugui peteĩ yvypóra. Ha ndaha'éi voi upévante, oikórõ guare chugui yvypóra ha'e oñeumilla ha iñe'ẽrendu omano meve ha omano peteĩ yvyráre. Upéicharõ, mba'épa hína la kláve ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe ha'e oipotaháicha? Jajesareko jeývo pe versíkulo 5-re, he'i ñandéve, Pesegíkena pepensa péicha, Cristo Jesús opensa haguéicha. Upéicharõ la kláve hína ha'e ñapensa Jesús opensaháicha. Ajépa ñapensáta ijetu'utaha kóva, pórke Jesús ningo perfékto va'ekue. Péro a lo lárgo jahecháta mba'éichapa ñande ikatu jasegi Jesús ehémplo ha ñapensa ha'e opensaháicha. Ha mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue ñandéve oguerekoha peteĩ mentalida umílde. Pe rreláto jatopáva lívro de Mateo, capítulo 4, 5 al 10-pe, katuete oimeva'erã jaikuaa hína ko rreláto Satanás omoñe'õhahápe heta vése Jesúspe. Omombe'u Jesús con humildad odefende hague Jehovápe ha noñembotuichái ijupe. Ha káda tentasiónpe he'i voi, Ñandejára Ñe'ẽme he'i. Ha'e siémpre omoĩ en álto Jehovápe. Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Jehová nde Járape remomba'eguasu va'erã. Jahechakuaa Jesús orrekonose va'ekue Jehová añoite omereseha ñambotuicha, ha ha'e ojapo va'ekue upéva con humildad. Ha'e ikatupyrýramo jepe, por ejemplo, la hénte ijurujaipávo voi opytávo ha'e ombo'e jave, ojapóvo heta milágro, ipoderóso, péro upéicharõ jepe ha'e iñumílde va'ekue ha orrekonose opa mba'e ojapóva ouha Jehová, Jehovágui, inklúso umi mba'e he'íva. Upévare ñapensamína ko situasiónre. Ñamoĩ chupe nde rejapoha peteĩ estúdio bíblico nde bárbaro la igusto lája. Péro upégui peteĩ ermáno oñemboja nderehe ha he'i ndéve iporãitéiko pe estúdio bíblico reme'ẽ va'ekue pe rreuniónpe ne téma, he'i. La verdad que jadisfruta. Nde péapegua. Ha nde ere chupe, sí, hermano, la verdad que nachetiémpoi kuri, pe viernes ndéma voi ajeprepara kuri pe última horaitépe. Péro che añekostumbra voi ajapo ko'ã mba'e ha upéicha rupínte osẽ porã chéve. Chéve g̃uarã ja sonséra ko'ã mba'e, ifásilma chéve. Jahechaukápa hína ko situasiónpe pe jajapóva ouha Jehovágui? Térã Jehová ñaneipytyvõha pe moménto jajapóta jave ñane téma? Ajépa iporãta jasegíramo ñapensa Jesús opensa haguéicha ha ñarrekonosévo opa mba'e jajapóva ouha ñande Ru Jehovágui. Ha mba'e ótro moméntopepa Jesús ohechauka va'ekue avei iñumildeha? Por ehémplo, ha'e ogueru peteĩ palangána pe y, olia ikuáre peteĩ toválla ha ombojepyhéi ijapostolkuérape. He'isépa péva ñande ñambojepyhéi va'erã ñane ermanokuérape? Ajépa nahániri. Péro Jesús ñanembo'ese va'ekue iñimportanteha ñaneumílde ha ñande servisiál. Ñamoĩ chupe ko'ág̃a nde reju nde travahohágui, ne kane'õ rejúvo, ja ỹrõ usã ha terere porãntema re'use. Ha reg̃uahẽ jave justo peteĩ ermáno he'i ndéve, Hermano, eh, Julio, che nakoeteja ndaikatumo'ãi ajapo pe pastoreo, justo osurgi che peteĩ problema. Ikatúiko nde rejapo che vése. Sí, hermano, no hay problema, nde ere chupe. Péro upégui repyta neaño ha ere, Ndi bárbaro, chéve jeýmaiko che renói, mboy ótro hermano piko la oĩva ha oikuaa porã la che kane'õha aju. Jahechaukápa hína ñande servicialha. Ajépa pe moméntope tranquilopa, péro upéi mba'e ñapyta ñapensa. Ko texto jahecha haguéicha todo ñane mentalidad ñapensaháicha. Ajépa iporãite pe ehémplo Jesús ome'ẽva ñandéve. Péro mba'érepa a vése che hermanokuéra ijetu'u ñaneumílde ha jaservi ótrope? Mba'érepa a vése ijetu'u? La Bíbliape ohechauka porã ñandéve ñande jaikoha hína peteĩ tiémpo ijetu'úvape, ha heta persóna opensaha ijehénte, nomomba'éi Jehová léi ha he'i voi de ke ha'eha antikuádo, por ehémplo umi oñe'ẽva pe umilda ha servisiál rehe. Upévare ko espíritu ikontahióso, opa rupi iñasãi. Opa ko'ã mba'ére avése ijetu'u ñandéve ñapensa hag̃ua Cristo Jesús opensa haguéicha. Ha avei ajépa ñande ñane imperfékto. Upéicharõ jepe, mba'épa ikatu jajapo? Mba'épa ikatu enterove jajapo? Jahesa'ỹijomíta ikatúramo chendive pe lívro de Isaías, capítulo 64 ha pe versículo 8, ha upe aja avei jajesarekomíta pe ta'angáre, pe segunda parte peguápe. Jajeruréta ñane hermánope ikatu hag̃uáicha ombohasami ñandéve. Libro de Isaías 64 ha pe versículo 8. Péicha he'i ñandéve, Jehová, nde ningo ore Ru, ore hína pe ñai'ũ ha nde katu pe alfaréro, ore ningo ne rembiapokue. Upéicharõ, mba'épa ikatu jajapo? Jaheja Jehová omoldea umi mba'e ñapensáva. Por ehémplo, jajesarekóvo pe ta'angápe, jahecha mba'éichapa pe várro oñepyrũ, ajépa omasa, oimeva'erã algúno jajapóma hína la bodóke japoi hag̃ua hondítape. Ajépa primero ñamasa, upéi japrepara porã, javoldea porã ha péicha opyta bien, bien, bien circulito. Ha oho porã péicha la hondítape, ajépa. Bueno, kóva ikatu hag̃uáicha ñamoldea, ñande ñaikotevẽ pe yvy hu'ũ. Upéicha avei ñande jahejava'erã Jehovápe tañanemoldea, jaheja chupe ñane korasõ ha ñamohu'ũ chupe. Péicha ha'e ojapóta peteĩ várro iporãitereíva, peteĩ vasíha iporãva ha lleno de cualidades. Gracias mante hermano pe imagen porãitére. Jehová ningo ha'e hína pe alfarero ikatupyryvéva ha ha'e ñande kuaa porãiterei. Upévare ñanemoldea jave ha oreko en cuenta ñande defectokuéra ha avei oguereko en cuenta mba'épepa ñande ñamehoráma hína, umi mba'e porã jaguerekóva. Jehová mborayhúpe ñanemoldea ha ha'e oipuru iñe'ẽ ansianokuéra kongregasiónpe, umi puvlikasión ha avei oipuru entéro ermanokuéra ñaneipytyvõva térã ñaneakompañáva hína. Ha Jesús ome'ẽ va'ekue ñandéve peteĩ ehémplo iporãitereíva, ha'e oheja va'ekue Jehová omoldea chupe. Upévare ha'e oservi va'ekue Jehovápe ipy'aite guive, térã oadora chupe ipy'aite guive. Ha mba'éichapa ñande avei ikatu ñamomba'eguasu Jehovápe Jesús ojapo haguéicha? Jesús ha'e va'ekue perfékto, ha mba'éichapa ñande ikatu jasegi pe ehémplo porãite ha'e oheja va'ekue ñandéve? Jahechamína chendive ikatúramo pe lívro de Juan, capítulo 15 pe versículo 8. Pépe jahecháta mba'épa ñande avei tekotevẽ jajapo ikatu hag̃uáicha jasegi pe ehémplo porã Jesús oheja va'ekue. Juan, capítulo 15 ha pe versículo 8 he'i ñandéve péicha, Siémpre pejapóramo iporãva ha pehechaukáramo peẽ ha'eha che disípulo, péicha pembotuicha hína che Túape. Upéicharõ, mba'épa hína la kláve jasegi hag̃ua Jesús ehémplo? Siémpre jajapóramo pe iporãva. Ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Ñapensamína umi mba'e Jesús ojapo va'ekuére. Por ehémplo, oipytyvõ umi hasývape, oipytyvõ idisipulokuérape, ombo'e umi persóna oguerekóvape nesesida espirituál. Upéicharõ, mba'éichapa ñande ikatu jajapo hína Jesús ojapo haguéicha? Ñaipytyvõvo umi persónape oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Upévare iporã siémpre ñañeporandu, Mba'etekópa aha hese hína? Mba'eteko la che activida? Añeha'ã memépa añekonekta oikatumiháicha sikiéra pe consideración-pe sapy'aitemi ahecha hag̃ua che hermanokuérape? Ajépa iporãta ñañeporandúramo péicha ha Jehová ñanevendesíta ñande ñañeha'ã haguére jajapo siémpre pe iporãva. Por ehémplo, pe ehémplo ñande ñame'ẽva tuichaiterei oipytyvõ hína ermanokuérape. Ñapensamína umi ermáno oĩvare Rúsiape, por ehémplo. Chupekuéra ijetu'u la situasión. Ndaikatúi osẽ, oĩ enkarseládo, ndaikatúi opredika, ndaikatúi oñekonekta. Ajépa omokyre'ỹetereíta chupekuéra ohechávo pe infórme jepi ha he'ívo ermanokuéra omba'apo jejopy hína aktividápe. Por ehémplo, pe infórme osẽ va'ekue de Argentina, Uruguay, Paraguáigui, oimeva'erã opoko ikorasõrekuéra ohechávo mba'éichapa ermanokuéra omba'apo jejopy hína. Ha ko'ág̃a, mba'éichapa ñande ikatu jaservi Jehovápe opa mba'e jarekóva reheve? Jahechamína chendive ikatúramo che ermanokuéra pe lívro de Marcos, capítulo 12 ha pe versículo 30. Marcos 12:30. He'i ñandéve péicha, Marcos capítulo 12 ha pe versículo 30. Rehayhúva'erã Jehová nde Járape nde py'aite guive, nde rekove kompletoite reheve, entéro ne pensamiénto reheve ha ne mbaretekue ome'ẽmíva reheve. Jajesareko jeývo ko versículore, omenciona ñandéve algunos puntos, he'i, kompletoite reheve, ne pensamiénto reheve, ne mbaretekue ome'ẽmíva reheve, ohechauka ñandéve ikatuha ñamomba'eguasu Jehovápe opa mba'e jarekóva reheve. Ajépa, ñande py'aite guive. Amombe'úta peẽme peteĩ kuénto mbykymíva. Peteĩ mitãkuña'i oho peteĩ tiéndape ha ohecha peteĩ pérla iporãitereíva, peteĩ pérla de plástiko. Ha ohayhueterei, ha he'i isýpe, Mama, ejoguána chéve péa. Ha isy he'i chupe, No, che memby, jajapóta peteĩ mba'e. Che apagáta ndéve pe pérlare ha ame'ẽta jepi ndéve taréa ógape retermina pe repaga hese. Bueno, ojapo hikuái péicha. Ha pe mitãkuña'i con esfuerzo okonsegi upéva. Osẽ va'ekue dos dólar y álgonte. Péro ha'e omomba'eterei. Péro itúva, káda pyhare oke mboyve, olee jepi chupe peteĩ kuento'i. Ha upe oleepa rire chupe pe kuénto, he'i itajýrape, Che rajy, nde piko che rayhu? Si, papa, che rohayhueterei, he'i chupe la itajyra'i. Ha he'i chupe, Oiméramo nde che rayhu, reme'ẽna chéve pe pérla reguerekóva. Péro papa, he'i chupe, chéngo rohayhueterei, péro tame'ẽna ndéve ko che muñéka favorita. Upégui, ótro día, péicha jey. Ha he'i chupe, Ndépa che rajy che rayhu? Si rohayhu, papa. Péro tame'ẽna ndéve ko che muñeko'i. Nome'ẽséi chupe la ipérla. Péro upégui, ótro díape pe mitãkuña'i opyta oñembyasy. Ha itúa oho jeýma hína la olee hag̃ua chupe la kuénto. Ha pya'e voi oipe'a la ikadéna de pérla'i ha ome'ẽ itúape. He'i chupe, Papa, chéngo rohayhueterei. Ha añeñandu vai pórke ha'etévaicha chéve romomba'eve, amomba'evéva kuri che pérla ke la nde voi. Upévare, tame'ẽna ndéve ko pérla aguerekóva. Ha itúva he'i chupe, Grásias che rajy. Ha ojagarra, onohẽ una kahaite de pérla, ome'ẽ chupe. Péro kóva si pe pérla añetetéva, pe iporãva rehegua. Mba'épa ñanembo'e ko ilustrasión? Jehová avei he'i ñandéve, Che ra'y, che rajy, reme'ẽna chéve pe pérla nde reguerekóva. Jehová ára ha ára he'i ñandéve upéva, reme'ẽna chéve michĩmi pene tiempo'i, reñekoñata'imína sapoitemi. Ha péicha Jehová sucesivamente avei he'i ñandéve. Ajépa ñande káda uno jaguereko heta mba'e ikatúva ñame'ẽ Jehovápe. Por ehémplo, ikatu nde ndekatupyryeterei peteĩ mba'épe, rejepokuaa álgo, ikatu nembarete, ne experiénsia heta, ha avei ne tiémpo ha ereko ótra kósa ikatúva reme'ẽ Jehovápe. Upévare, Jehová katuete ovy'áta ñande ñame'ẽramo chupe pe perla'i jaguerekóva. Ha jaikuaáma voi la rrekompénsa mba'épa? Peteĩ kahaite voi. Mba'épa hína la iñimportantevéva? A pesár de ke ñame'ẽ Jehovápe opa mba'e jarekóva. Ja ñanemandu'amína pe rreláto jatopávare Lucas capítulo 21 ha pe versículo 1 al 4. Ha upe aja jajesarekomíta avei pe ta'angáre ikatúramo. Ko rrelátope jatopa pe viúda mboriahumi. Mba'épa Jesús ohechaukase va'ekue ñandéve? Mba'épa la iñimportantevéva, pe kantida térã pe actitud jaguerekóva ñame'ẽvo? Ha upe aja avei jajesarekóta pe ta'angáre, ajépa? Oúvo jahechávo ko ta'anga, ou ñane akãme ko viúda mboriahumi. Gracias mante hermano pe imágen. Bueno, jahechakuaa ajépa Jesús ñanembo'e va'ekue la iñimportantevéva hína, mba'épa jaguereko ñane korasõme ñame'ẽvo Jehovápe. Mba'éichapa ñame'ẽ chupe pe ikatumíva guive. Por ejemplo, nde ikatu nde edáma ha rere ijetu'úma ko chéve añekonekta hag̃ua la Zoom-pe. Pe síllape aiméramo che lomorasypáma voi. Bueno, che upéicha léntote avei. Péro mba'épa hína la iñimportantevéva, che hermano? Aníkena repensa nde reime haguére cinco minuto jepe ndaideprovechoiha hína. Ikatu ere, che edáma rupi ndaikatuvéima ame'ẽ Jehovápe anteve guaréicha. Péro nde ha'e hína Jehovápe g̃uarã peteĩ pérla iporãitereíva, che ermáno. Aníkena núnka repensa nde edáma haguére reme'ẽha hína michĩ Jehovápe. Jehovápe g̃uarã ha'ete voi hína peteĩ oseáno tuichaitereíva. Ha Jehová omomba'eterei umi mba'e ikatumíva guive ñame'ẽ chupe. Upévare ndéve Jehová nemomba'e hína. Ha ohechaukaháicha ñandéve Salmo, Jehová oikuaa porã ñande circunstancia. Upévare, jaguerekóramo oportunida ñame'ẽve hag̃ua congregación-pe, ñamongakuaave hag̃ua ñande servicio, jaaprovechákena umíva ikatu hag̃uáicha ñambotuicha Jehovápe ha ñaipytyvõ ótrope. Péro nde reguerekóva heta rresponsavilida ndekatupyrýva. Mba'e mentalidápa tekotevẽ reguereko? Mba'e ehémplopa Jesús ome'ẽ va'ekue ñandéve? Mba'éichapa ñapensa va'erã jaguerekóramo heta rresponsavilida o kualida iporãva? Bueno, Jesús ohechauka va'ekue ñandéve noñembotuichaiha, síno iñumílde ha upéva omomýi chupe oñeme'ẽmbaite hag̃ua Jehová rehehápe. Péro, mba'érepa naiporãi ñañembotuicha? Ndépa re'úma la eíra? Ajépa he la eíra? Kesúre mba'e ajépa? Hevéntema péicha. Péro, mba'épa oikóta nderehe re'urasáramo pe eíra? Jahechamína ikatúramo chendive mba'épa oikóne ñanderehe upéicha. Proverbio, capítulo 25 ha pe versículo 27. Proverbio 25, 27 he'i ñandéve péicha, Ja'urasáramo pe eíra ikatu ñanembyai, péicha avei naiporãi jajapo iporãva jaipotáguinte umi hénte ñanembotuicha. Ajépa pe eíra heterei. Ha ikatu avei ñañembotuicha, por ejemplo, javy'a ñane familia-re, ñande orgulloso ñande ra'y, ñande rajýre, péro ko'ág̃a idiferentete jajúramo ñañembotuicha umi mba'e jaikatúvare jajapo, ñande katupyrykue, ñande valekue ha umícha. Ha ohechaukaháicha ñandéve Proverbio 16, 18, umi oñembotuicháva ho'áta. Ha Jesús ohechauka porã va'ekue avei ñandéve pe oñembotuicháva ikatutaha ojeapo'i. Jesús iñumílde va'ekue ha Jehová orrekompensa chupe upévare. Ha ha'e ohechauka porã pe puésto ñande jaguerekóva ndaha'éi hína la iñimportantevéva, sino ñame'ẽ Jehovápe ikatumíva guive ñaneumílde ha ñaneñe'ẽrendu. Ha Jehová katuete ñanevendesíta upévare. Jahechamína peteĩ resumen mbykymíva. Jahecháma Jehová añoite omereseha ñambotuicha chupe. Mba'érepa? Ha'e ñandejapo. Ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Jajúvo rreunionhápe ha jagueru chupe umi rregálo iporãva, ha'éva hína ñane komentariokuéra. Avei, jahecha mba'éichapa ikatu ñamomba'eguasu Jehovápe, jaguereko peteĩ mentalida umílde. Jasegívo Jesús ehémplo ha ñame'ẽvo Jehovápe pe ikatumíva guive, péva Jehovápe g̃uarã ivaliosoitereíma hína. Ha mba'e vendisiónpa rehupytýta remomba'eguasúramo Jehovápe? Segúramente rerresivíta heta vendisión reñeha'ã haguére hína remomba'eguasu Ñandejárape. Por ehémplo, nde reñepyrũramóva hína restudia la Biblia. Rofelisita ndéve, Jehová omomba'e hína pe nde esfuérso nde rejapóva, ha nde rerresivíta heta vendisión nekyre'ỹ haguére ha remboyke haguére tiémpo reaprende hag̃ua Jehovágui. Péro ñapensamína ko'ág̃a pe vendisión rehupytýmave voi hína. Peteĩ rembotuicha pe omeresévape ha'éva hína Jehová. Ha nde reñemoag̃ui rupi Jehováre, Jehová avei oñemoag̃ui hína nderehe. Así ke romokyre'ỹ resegi hag̃ua restudia la Biblia ha Jehová neipytyvõta reafronta hag̃ua umi situasión ikatúva oñepresenta hína ne renonderãme. Jehová nderayhu ha nemomba'eterei hína. Ajépa Jehová enterovépe ñanderayhu ha ñanemomba'e, ha ha'e ovy'aiterei umi mba'e ikatumívare ñame'ẽ chupe. Ña'e haguéicha, mba'e vendisiónpa jahupytýta ñamomba'eguasúramo Jehovápe? Ñapensamína ko situasiónre o ko kásore. Peteĩ mitãkuña'i, ko ha'éjama peteĩ mitãkuña'i, oike peteĩ tiéndape ha pe karai ohecha pe ikomportamiénto ha he'i ijedukadoitépa ko família. Oguerohory chupe. Ajépa oimeva'erã ojehúma ñandéve hína péva. Jaservi rupi Jehovápe, Jehová ñandeeduka ótra manéra. Ha he'i, Arregaláta chupe álgo. Buéno, ko karai he'i pe mitãkuña'íme, Che rajy, roguerohory. Arregaláta ndéve álgo. Remoingéna pe fráskope nde po ha renohẽ pe karamélo ndegustavéva. Pe ne puño ome'ẽmívape remoinge ha renohẽ ndeutaháicha. No, karai, he'i chupe mitãkuña'i. Ha he'i jey chupe la itúa. Si, che rajy, remoinge katu, ndaipóri problema, regálonte ko péva hína. No, karai, he'i jey chupe. Bueno, che rajy, amoingéta che ndereheve upéicharõ, he'i. Pe karai omoinge ipo jovái ha onohẽ iporỹhete pe caramelo. Upégui ome'ẽ pe mitãkuña'ípe ha ha'e oagradese. Osẽvo hikuái pe tiéndagui, oporandu chupe isy, Che memby, mba'ére piko nderejagarrái ra'e pe caramelo? Péva niko peteĩ regalo nde he'i ndékuri. Mama, remañamína la che póre. Che ningo la che po michĩeterei. En cambio pe karai katu ipo tuicha ha ha'e jovái voi omoinge ha'etave onohẽ. Ajépa ilestrada. Péro, mba'épa ñanembo'e ko ilustrasión? Ñande ñame'ẽramo Jehovápe ikatumíva guive, pe pérla iporãva jaguerekóvarõ, ha jaservíramo Jehovápe opa mba'e jarekóva reheve, Jehová omoingéta ipo ñanderehehápe ha tuichaiterei ñanevendesíta. Iporãiterei che hermano, la verdad que de comienzo a fin lo, lo disfrutá pe ko, pe ko conferencia ha añetehápe onemokyre'ỹeterei. Así que gracias mante che hermano pe ko conferencia iporãitéva, Jehová mediante ikatu haguére péicha rohendu. Ha ikatúramo rojavalesemi nderehe che hermano ikatu hag̃uáicha emog̃uahẽgui upe Tendría que haber saludo escuchado esta amo conferencia. ore hermano-kuéra congregación Rosario Acosta pegua avei, mog̃uahẽ chupekuéra ore maiteimi. Así que, gracias mante che hermano. Ko'ág̃a ja jajapo ñande hermano Irrito Alviso cargo-pe, ikatu hag̃uáicha jasegi pe ñande reunión-re. Muy bien, gracias Gustavo. Bienvenido, queridos hermanos. Entonces, ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha ko ára pegua. Así que ñañepyrũ porã hag̃ua apropiadamente, poinvita ikatúramo japurahéi hag̃ua ñane purahéi ryru número 128. He'i, Ñaaguantákena ipahaite peve. Japurahéita hatã porã. Muy bien, ko árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha he'i pe itítulo Jasegítapa ñaha'arõkuaa ha jareko esperanza Jehováre? Ha ipyenda hína Miqueas 7:7 he'i, Ahechaukáta aha'arõkuaaha ha arekoha esperanza Ñandejárare. Así que ko'ápe jahecháta ko ñemañahápe mba'éichapa ñanepytyvõ hína ikatu hag̃uáicha ñaha'arõkuaa ko'ã tiempo ijetu'úvape. Ajépa? Mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve péva ko parte? Mba'érepa ñañe'ẽta? Sí, Sandra. Dice, ñahendúmapa peteĩ oservímava Jehovápe heta tiémpore he'iha, Ñañemo'ãiete ningo che edáta hague ko múndo añáme ha noguahẽiha gueteri la fin. Enterovépe ningo hi'ãitereíma Jehová ohundi ko múndo aña ha ko'ýte ko'ã tiémpo ijetu'uetévape, péro tekotevẽ ñanepasiénsia. Ko artíkulope jahejáta unos kuánto téxto bíblico ñanepytyvõtava ñaha'arõkuaa hag̃ua ha jareko hag̃ua esperánsa Jehováre. Jahejáta avei mokõi situasión tekotevẽhápe ñaha'arõkuaa Jehovápe ha ñanepasiénsia, ha ultimoitépe jahejáta umi vendisión ohupytýtava umi oha'arõkuaáva. Muy bien, gracias Sandra, iporãiterei emoñe'ẽ porãiterei ñandéve. Ha upeichaite ko'ã texto bíblico heta mba'e ha ñanepytyvõta hína ikatu hag̃uáicha ñaha'arõkuaa. Ha pya'e ñañepyrũ hag̃ua ñane hermano Mario Maldonado omoñe'ẽta ñandéve ko'ã dos primeros párrafos, por favor. Mba'éichapa reñeñandu otardáramo oguahẽ hag̃ua peteĩ encomienda reikotevẽva hína? Reñekeruantápa térãpa reñepyrũta rejedesespera? Nda'éiri Proverbios 13:12 he'i, Ñanemokorasõ rasy ningo otarda jave álgo naharõitereíva. Péro mba'épa jajapóta jaikuaáramo oiko hague álgo ha upéicha rupínte noguahẽiha hína la ñane encomienda? Oiméramo upéicha, ñañepasiensiavéta ha ñaneprovlemamo'ãi ñaharõ hag̃ua. Ko artíkulo jahecháta unos kuánto téxtos bíblicos ñanepytyvõtava ñaharõkuaa hag̃ua ha jareko esperánsa Ñandejárare. Upéicha jahecháta mokõi situasión tekotevẽhápe ñanepasiénsia ha ñaharõ la Jehová ojapótava. Ha ultimoitépe jahecháta umi vendisión ohupytýtava umi oharõkuaáva. Mba'épa jahecháta ko artíkulope? Sí, familia Ríos. Ha ko artículo jahecháta eh, unos cuantos textos bíblicos ñanepytyvõta ñaha'arõkuaa hag̃ua, jareko hag̃ua esperanza Ñandejárare ha upéi jahecháta mokõi situación tekotevẽhápe ñane paciencia ha ñaha'arõ la, la Jehová ojapótava. Ha ultimoitépe jahecháta umi bendición ohupytýtava umi oha'arõkuaáva. Upeichaite, Rafael, porãiterei. Ha mba'épa omyesakã ñandéve pe Proverbio 13:12 upe? Mba'épa ohechauka ñandéve avei? Sí, eh, familia Moreira. Sí, ha he'i ñandéve jave Proverbio-pe que ñande korasõ rasy. Ajépa upe otarda jave algo ñaha'arõitéva ajépa. Ha péva péicha voi ajépa upe ñaha'arõve hína. Ha mba'éicha ko'ápe en el punto ajépa Ñandejára ñaha'arõ jave hína la promesa de Jehová ajépa muchas veces katukuaa hína pévape ja'e bueno no nog̃uahẽi o ñandetujáma ha ha umícha jepe atúa ñanemokangy. Pero sin embargo ápe ochupáta ñande pe ko artículo Ikatu hag̃uáicha ñaha'arõkuaa ajépa. Así que ideprovechoiteíta hína péva ko estudio ohuchukaháicha ñandéve amo Miqueas 7:7 avei. Upeichaite, muy bien. Sí, Osvaldo. Iporãiterei ko comparación omoĩva ñandéve pe encomienda-re. Ajépa katuete ñaha'arõiterei ñaha'arõ peteĩ encomienda, pero otardáramo jajedesesperakuaa hína peteĩ mba'e ñaikotevẽtereíva. Péicha avei ñande ñaikotevẽtereína Jehová promesa-re ko tiémpope, jahasa tiémpo ijetu'úva, péro jaikuaa de ke Jehová katuete okumplitaha ha upéva ome'ẽ ñane esperánsa ñaha'arõkuaa hag̃ua. Upeichaite. Muy bien. Iporãiterei. Jahecháta entonces pe primer subtítulo he'i umi texto bíblico ñanepytyvõtava ñanepaciencia hag̃ua. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 3, por favor. Jahechami Proverbios 13:11-pe peteĩ ejemplo ohechaukáva mba'érepa tekotevẽ ñanepaciencia. Upépe he'i, Umi hénte sapy'aiterei irríkova py'aiterei operdéta jeýta ipláta. Péro pe ombyatýva ohóvo pláta mbeguekatúpe irríkota. Mba'épa ñanembo'e ko versíkulo? Pe persóna iñarandúva ningo ipasiénsia ha mbeguekatúpe porãnte ojapo opa mba'e, ha upévare katuete osẽ porãta. Mba'épa ñanembo'e Proverbios 13:11? Hermana ñanembo'e. Hermana Alviso. Claro. Proverbios 13:11 he'i que umi hénte sapy'aitépe irríkova pya'eterei operde jeýta ipláta. Péro pe ombyatýva ohóvo pláta mbeguekatúpe irríkova. Mba'épa he'ise? Ke pe persóna iñarandúva ningo ipasiénsia ha mbeguekatúpe porãnte ojapo opa mba'e. Upeichaite. Muy bien. Así que sí, hermano Velázquez. Claro, porque la paciencia ha'e hína peteĩ fruto del Espíritu. Entonces ou Jehovágui, ha jaguerekóramo péicha, ñamoĩramo en práctica ko'ã consejo osẽ porãta oréve. Upeichaite, Ramón. Muy bien, iporãiterei avei ne comentario. Así que jahechamiemína mba'éichapa ohechuka ñandéve pe otro proverbio avei párrafo 4. Proverbios, Proverbios 4:18 he'i ñandéve, Umi ihústova rape ha'ete pe luz ohesapéva pyhareve, hesakã hesakevéva ohóvo asajepyte peve. Ko téxto ohechauka mba'éichapa Jehová mbeguekatúpe omyesakã ha oipytyvõ ipuévlope ontende hag̃ua ivolunta. Péro ko versíkulo ñanepytyvõ avei ñantende hag̃ua mba'éichapa peteĩ kristiáno ojapo umi kámbio hekovépe ha oprogresa. Upéva ningo ndaikatúi ñamby'apura ñaikotevẽmante voi tiémpo ñanemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Jastudiáramo porãramo ha jasegi umi konsého ome'ẽva ñandéve la Biblia ha Jehová organisasión, mbeguekatúpe jajoguavéta jahávo Crístope ha jaikuaa porãvéta Ñandejárape. Jahechamína peteĩ ehémplo Jesús oipuru va'ekue omyesakã hag̃ua upéva. Mba'épa ñanembo'e Proverbios 4:18-pe? Hermana Justina. Gracias. Peve ñanembo'e que Jehová ohechuka ñandéve pe tape aje. Ko texto ohechuka mba'éichapa Jehová mbeguekatúpe ohesape ha oipytyvõ ipueblo ontende hag̃ua ivolunta. Ha ko versículo ñanepytyvõ avei ñantende hag̃ua mba'éichapa peteĩ cristiano ojapo umi cambio hekove ha oprogresa. Upéva avei ñañekotevẽ tiempo ikatu hag̃uáicha jaadora porã hag̃ua Jehovápe. Upeichaite, Justina. Muy bien. Sí, Imael. Ha ñanembo'e ja ko texto, ko versículo ikatu hag̃uáicha peteĩ parte upe párrafo jastudia porãramo ha jasegi umi consejo ome'ẽva ñandéve la Biblia ha'e ñane Jehová organización. Porque cada uno jareko pe cada uno diferente jareko pe situación ikatu hag̃uáicha jakambia jahávo ha ikatu hag̃uáicha ñaha'arõkuaa Jehová ára jéva. Ikatu hag̃uáicha jajapo jajapo pe Cristo Jesús ojapo haguéicha mbeguekatúpe iñarandu ha ipaciencia. Upeichaite, Imael, muy bien. Así que upévare iñimportante jasegi ko'ã consejo, no? Pero jahechamíta ko'ág̃a mi ejemplo Jesús oiporu va'ekue, ñamoñe'ẽmíta el párrafo 5, por favor. Peteĩ ehémplo rupive, Jesús omyesakã va'ekue pe mensáhe oñe'ẽva pe Rréinore ojoguaha peteĩ semílla michĩvape. Upe semílla heñói ha mbeguekatúpe okakuaa ohóvo umi ipyaporãva korasõme. Ha'e he'i, Pe semílla heñói ha okakuaa ohóvo, péro ha'e pe agrikultór ndoikuaái mba'éichapa oiko upéva. Mbeguekatúpe ijehegui voi pe yvy omoheñói pe semílla. Primerorã osẽ hakã, upéi ijespíga, ha ipahápe hi'ajúma. Mba'épa ñanembo'ese va'ekue Jesús? Ha'e omyesakã peteĩ plánta okakuaaháicha mbeguekatúpe. Umi persóna ogueroviáva pe mensáhe oñe'ẽva Ñandejára Rréinore okambiaha avei ohóvo mbeguekatúpe. Por ehémplo, ñane estudiánte de la Biblia oñemoag̃uívo ohóvo Jehováre. Ñande ñañepyrũ jahecha ha'e ojapoha heta kámbio iporãva hekovépe. Péro ñanemandu'a va'erã Jehová ha'ehína pe omongakuaáva pe semílla michĩetéva. Mba'e ehémplopa Jesús oiporu ohechauka hag̃ua peteĩ persóna oikotevẽha tiémpo okambia hag̃ua? Sí, familia Cuenca. Lo comparó con una semilla cuando uno planta. Es decir, esa semilla tiene su tiempo, su proceso de crecimiento, un crecimiento que uno no lo ve. Pero por más que uno se apure o uno quiera acelerar el crecimiento, es difícil que logre objetivo. ¿Por qué? Porque la semilla tiene su tiempo para germinar. Bueno, lo mismo pasa con la persona que, que, aprende, que está aprendiendo la verdad. Necesita tiempo. Y nosotros tenemos que tener paciencia para ayudar a esa persona a crecer espiritualmente. Muy bien, Ramón. Sí, Ronaldo. Ajépa ñande ñañotỹramo, por ejemplo, avati, pe otro día ndajahamo'ãima jaguru jepíva. Ajépa que no, ohasáta peteĩ tiempo ha peteĩ proceso ha mbeguekatúpe okakuaáta. Upéicha avei peteĩ persona omenciona haguéicha hermano Ramón, mbeguekatúpe okakuaa ha péva Jehová ojapo pe trabajo. Ha'e mbeguekatúpe omongakuaa a más que ñande jarrega. Upeichaite, muy bien. Ha upéva jahecha pe ta'angápe. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve pe ta'anga ikatúramo? Sí, familia Gómez. Sí, pe ta'angápe ikatu jahecha que ñepyrũrã ojepredika, eh, pe ikatu ja'e upépe oñeñotỹ hague pe semilla, upéi oñeme'ẽ chupe pe estudio pe estudiántepe ha upéi jahecha ohómaha reunionhápe ha upéi og̃uahẽ pe bautismo-pe. Así es que he'i ñandéve upe ta'angaýpe peteĩ planta okakuaaháicha mbeguekatúpe, umi persona ogueroviáva pe mensaje oñe'ẽva Ñandejára Rréinore okambia avei ohóvo mbeguekatúpe. Upeichaite, Gladys. Muy bien. Iporãiterei avei ne comentario. Así que ko'ã ohechuka ñande mba'éichapa he'iháicha Primera de los Corintios 3:7, ajépa? Que Jehová hína pe omongakuaáva, no? Muy bien. Jahechamiemína mba'éichapa Jehová ojapo ko'ã mba'épe párrafo 6 ha 7. Jehová ningo ohechauka ipasiensiaha opaita mba'e ojapóvape, pórke ha'e oñemotiémpo ikatu hag̃uáicha ojapopa itraváho. Ha'e ojapo upéicha omomba'eguasu hag̃ua héra ha oipytyvõ hag̃ua ótrope. Por ehémplo, jahechami mba'éichapa Jehová mbeguekatúpe oprepara va'ekue ko yvy yvyporakuérape g̃uarã. La Biblia he'i Jehová ojapórõ guare ko yvy omoĩ hague umi medída ko yvýpe, omoĩ isimiénto ha okoloka pe ita prinsipál. Ha'e ningo oñemotiémpo va'ekue voi ojepy'amongeta hag̃ua umi mba'e ojapo va'ekue. Ñapensamína mba'éichapa umi ánhel oñeñandúne ra'e ohechárõ guare umi mba'e pyahu Jehová ojapóva ohóvo. Oiméne ovy'aiterei ra'e hikuái ha upéicha rupi osapukáipa vy'águi. Mba'épa ñanembo'e upéva? Jehová ningo hetaiterei áñope ojapopa va'ekue ko yvy, umi estrellakuéra ha opa mba'e oikovéva. Péro ha'e ohechárõ guare entéro mba'e ojapo va'ekue mbeguekatúpe, he'i voi iporãitereiha. Porandu ko'ã mokõi párrafope g̃uarã he'i mba'éichapa Jehová ojapo va'ekue ko yvy ha mba'épa ñanembo'e upéva. Hermana Gladys Sosa. Bueno, Jehová ningo araka'eve ndojapói mba'eve a la ligera, porque ojapóramo upéicha núnka nosẽporãi mba'eve. Upévare ha'e siémpre ome'ẽ peteĩ tiémpo otermina porã hag̃ua umi traváho ojapóva guive. Ha upeichaite oiko ojapóramo guare ko yvy. Ha'e oñemotiémpo va'ekue ha ojepy'amongeta voi umi hembiapokuére. Ha amo ipahápe oterminávo ko hembiapo, he'i ke umi anhelkuéra ohechávo umi mba'e pyahu Jehová ojapo va'ekue ohóvo, omombe'u pe rreláto de Job 38, 7, ke osapukaipaite hague hikuái yvágagui. Ha ñandéve avei ñanembo'e ko mba'e umi Jehová ombo'e pyahu ohóvo mbeguekatúpe iporãitereiha ha ome'ẽtaha ñandéve peteĩ felicidad completa en el futuro. Upeichaite Gladys, muy bien, iporãiterei ne comentario avei. Hermano Jesús. Sí, péicha, por ejemplo, omoñepyrũ, dice, omoĩ icimiento, ha okoloka pe ita principal, o sea, por donde tenemos que empezar las cosas, porque el fundamento es muy necesario. ¿Qué es lo que realmente vamos a hacer al principio cuando empezamos a aprender? No queremos ir una punta a otra punta, sino que el progreso, pero catupe, cierto y seguro. Así entonces no cambiáis el entusiasmo, un día mucho, otro día nada. Upeichaite Jesús, muy bien. Porãiterei. Sí, Ramón Velázquez. Ha umi omba'apokuaa construcción-pe oikuaa mba'eichaitépa ojejapo peteĩ edificio, ¿no es cierto? Ha Jehová ojapórõ guare ko yvy, ha'e omohenda porã ha upéva la umi angelkuéra oguerohory, umíva ha'ekuéra opensa mba'eichaite, mba'éicha piko ojapóta pe tembiapo neporãva. Ñandejára oha'arõ hikuái ha ohechávo mba'éicha ha'e ojapo hekopete las kósa oaplaudipaite, pórke osẽ porãiterei Ñandejárape la hembiapo, upévare ovy'aiterei hikuái. Ha ñande avei javy'aiterei jahechávo Ñandejára mba'eichaitépa ojapo ko yvy ñandéve guarã. Upeichaite, Ramón. Muy bien, iporãiterei. Jahechamína peteĩ punto muy importante mba'érepa ñane paciencia va'erã. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 8, por favor. Ko ehémplo ohechauka oĩha heta téxto bíblico ñanembo'éva tekotevẽha ñane pasiénsia. Jahechamína ko'ág̃a mokõi situasión tekotevẽhápe ñaha'arõkuaa ha jareko esperánsa Jehováre. Mba'épa jahecháta ko'ág̃a? A ver si, hermana Alviso. Jahecháta mokõi situasión tekotevẽhápe ñaha'arõkuaa ha jareko esperanza Jehováre. Muy bien, upeichaite. Upévare ko mokõi subtítulo ha he'i mba'éichapa, mba'éicha javépa tekotevẽ ñaha'arõkuaa ha jareko esperanza Jehováre. Así que ñamoñe'ẽmíta pe párrafo 9, por favor. Ha'ete jave Jehová nokontestáiva ensegída ñane ñembo'e. Ikatu ñapensa Jehová otardaitereimaha okontesta hag̃ua ñandéve ñane ñembo'e, jajerure chupe, jajerure jave chupe tañanemombarete ñaaguanta hag̃ua peteĩ provléma, térã tañanepytyvõmi anivéma hag̃ua jajapo peteĩ mba'e ndogustáiva chupe. Mba'érepa Jehová nokontestái pya'e ñandéve kompletoite umi ñane ñembo'e? Mba'e situasiónpepa tekotevẽ ñaha'arõkuaa ha jareko esperánsa Jehováre? Ermáno Virgilio. Siempre jaraha va'erã en cuenta que ñande ñapensa lája idiferenteha Ñandejára opensa lájagui. Upévare a veces tekotevẽ mante va'erã ñane paciencia ha ñañeha'ãmbaite ñaha'arõkuaa Jehováre. A veces ikatu heta vécema jajapo peteĩ petición Jehovápe ha ndajarresivíri respuesta umi mba'e jajerurévare, péro si ñaime va'erã segúro ke ohenduha entéro mba'e jajeruréva guive chupe ha okontestataha ñandéve ha'e okonsidera vove hústo ha a su devído tiémpo y a su manéra. Upévare iñimportanteterei ñane pasiénsia ha ñaha'arõkuaa. Upeichaite, hermano. Muy bien. Porãiterei ay ne comentario. Así que, upévare jahecháta entonces ko'ág̃a. A ese familia Ríos. Ha okomenta haguéicha Vigilio, ajépa ñande jaikuaa porã Jehová, ñande ñakonoseha Jehovápe, jaikuaa porã Jehová okontestátaha ñande ajévape ñande py'apýva, ajépa. Pórke heta vése ojekomentáma haguéicha ñande jajapura, péro Jehová he'i haguéicha hína isegúro, pórke ha'e siémpre ndohejamo'ãi peteĩ isiérvo oñekevranta térã ombosufrieterei chupe peteĩ kósa, ajépa, pórke ha'e oikuaa hína la ijovechakuéra okuida va'erãha avei. Upeichaite, Rafael. Muy bien. Así que jahecháta ko'ág̃a peteĩ punto iñimportanteterei avei mba'éichapa, mba'épa jahechauka ñañembo'e jave. Ñamoñe'ẽmíta pe párrafo 10. Jehová ningo ojapysaka porã ha ohendu umi ñane ñembo'e. Ñanembo'e jave ñande py'aite guive, jahechauka hína chupe mba'eichaitépa jajerovia hese. Ñande ñañembo'e jave Jehovápe ha jajerure chupe tañanepytyvõ jajapo hag̃ua umi mba'e ogustáva chupe. Ha'e ohechase ñañeha'ãmbaitépa hína jajapo hag̃ua ivolunta. Upéicharõ, jajerure jave Jehovápe tañanepytyvõ anivéma hag̃ua jajapo peteĩ mba'e ndogustáiva chupe. Tekotevẽ ñanepasiénsia ha jajapo opa ikatu ikatúva ñakambia hag̃ua. Jesús ontende ontendeka va'ekue oĩtaha umi ñane ñembo'e noñekontestái pya'e emo'ãiva, ha'e he'i, Pesegi pejerure ha oñeme'ẽta peẽme, pesegi peheka ha petopa, pesegi pembota pe okẽ ha ojeavríta peẽme. Pórke oñeme'ẽta enterove ojerurévape, ojohúta opavave onekáva. Ha ojeavríta pe okẽ enterove ombotóvape. Jasegi jave ko konsého ha ñanembo'e meme, ñaimekuaa segúro ñande Ru yvágapegua ohendu ha okontestaha ñane ñembo'e. Mba'érepa tekotevẽ ñane pasiénsia ñaha'arõ aja Jehová okontesta ñane ñembo'e? Sí, familia Ramírez, por favor. No queda prendido el micrófono. Ah, no, porque lo aparte. Jehová le presta mucha atención a nuestras oraciones. Las considera una prueba de la fe que tenemos. Además, tiene mucho interés en ver si de verdad estamos decididos a vivir en armonía con lo que le pedimos y hacer su voluntad, como dice Hebreos 11:6. Muy bien, porãiterei. Sí, Arnaldo. Sí, ha porãiterei pe hebreo cita ñandéve ajépa. Pépe ohechuka porã ñandéve ajépa que ñaime va'erã totalmente convencido jagueroviáva Ñandejára oexitiha ha avei que ñaimeha la organización Jehová aprobávape ha pe ñanembo'e ikatu hag̃uáicha ajépa primeramente ja ñañemo'ag̃ui Jehováre ha jarrecibi hag̃ua heta mba'e bendición. Por ejemplo, ko versículo iporãitiko Hebreos he'íva 11:6 ajépa ñanemokyre'ỹeterei. Muy bien, Arnaldo. Upeichaite, iporãiterei. Sí, Ismael. Avei ko'ápe ohechauka otro punto ñandéve primero Juan 3:22, pe Ñandejára peñembo'e jave Jehovápe, jejou chupe tañanepytyvõ ajépa. Mba'érepa jejou chupe upéicha? Porque upe en parte he'i upe versículo-pe, 22-pe, primero Juan 3:22-pe he'i, ha'e katuete ohendúta ñanembo'e, porque ñande jakumplírõ chupe umi mandamiento-kuéra, ajépa. Ha upévape párrafo opakuete he'i oĩ que jaseĩrõ ko consejo oĩva, he'i mba'épa la jaseĩva upe consejo, upe Mateo 7, 7 ha 8-pe oĩva. Siempre ñambota ha jajueveme Jehovápe pe ñembo'e rupive todo el tiempo, ára ha ára, ikatu hag̃uáicha ha'e ome'ẽ ñandéve upe Ijespíritu Santo ha ña ha ikatu hag̃uáicha ha'e ojapoháicha ahí ñaha'arõkuaa. Upeichaite, Ismael. Muy bien. Sí, familia Flores. Sí, y sobre la frase que dice, tiene interés en ver si de verdad estamos decididos. A lo mejor aún esté dentro de su voluntad lo que le estamos pidiendo, pero a veces no estamos decididos con respecto a lo que le estamos pidiendo. Por ejemplo, le puedo estar pidiendo ser precursor, pero mañana por alguna razón ya no es mi prioridad. Entonces, a veces la justicia sirve para saber que realmente la persona quiere lo que está pidiendo, aunque sea bueno, ¿no? No está pidiendo algo fuera de lugar, pero ¿Es tan, tan prioritario? Bueno, Jehová toma su tiempo para ver eso también. Upeichaite, Jorge. Muy bien. Porãiterei. Sí, Osvaldo. Añetehápe iporãiterei Mateo 7, 7 ha 8 he'íva Jesús okomparávo ñande de que jajerure, ñainsistíramo jajerure térã jaheka ñambota, katuete Jehová ome'ẽta ñandéve. Añetehápe ndaikatúi ñañembo'e Jehovápe peteĩ mba'ére ha ñaha'arõnte, sino jasegi va'erã péva Jesús la ñanembo'éva ko parte de la Bíbliape. Upeichaite, muy bien. Upévare Colosenses iporãiterei la explicaba avei ha'épe, ya, ya siempre, siempre jasegi hag̃ua constante, ¿no? Ani ñanekangy. Muy bien. Iporãiterei pene comentario, excelente. Voy a jahechamiemíta el párrafo 11 ochukave ñandéve ahí mba'érepa akóinte mba'érepa ñañembo'éva'erã. Ha'etéramo jepe otardáva oñekontesta hag̃ua ñandéve ñane ñembo'e, Jehová, Jehová opromete ojapotaha upéva ñaikotevẽ jave térã itiempoitépe. Upévare núnka nañapensái va'erã Jehová ojavyha hína nokontestái pya'éi jave ñandéve ñane ñembo'e ñaha'arõ haguéicha. Por ehémplo, oĩ umi oñembo'émava oñembo'émava heta áñore ou hag̃ua Ñandejára Rréino ha ohundi ko múndo aña. Jesús he'i va'ekue voi jajerure va'erãha upéva ñane ñembo'épe. Péro ajépa ñandeguiroitéta jajúramo ndajajeroviavéi Jehováre? Pórke pe fin ndoúi pe tiémpo ñande ñaha'arõ va'ekuépe. Iporãvéta ñaha'arõ kuaánte Jehovápe jasegi ñanembo'e chupe ha jajerovia hese okontestaha ñandéve. Pe fin oúta itiempoitépe, pórke ogueru hag̃ua upéva Jehová orekóma voi pe día ha pe óra, ha ág̃a oiko vove upéva. Jahechakuaáta upe día ha'e hague pe moménto iporãvéva enterove ohayhúvape g̃uarã Jehovápe. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Hebreos capítulo 4 versículo 16. Ñane hermana Jahaira omoñe'ẽta ñandéve ikatúramo. He'i upéicha, Upévare ñañemoag̃uíkena Ñandejára trónore ha ñañembo'e chupe kyhyje'ỹme. Ha'e ningo imba'eporãiterei ñanendive. Jajapo upéva ikatu hag̃uáicha Ñandejára ñandeporiahuvereko ha imba'eporãiterei ñanendive ñaikotevẽ jave. Muy bien, gracias, hermana Yajaira, iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, Mba'éichapa Hebreos 4 ñanepytyvõ ha'ete jave noñekontestapya'éiva ñandéve ñane ñembo'e? Jacinto. Sí, ajépa upévare núnka ndovaléi ñapensa ajépa Jehová ojavyha hína ajépa nokontestapya'éi haguére ñandéve ñane ñembo'e. He'iháicha, por ejemplo, oĩma umi ermáno oñembo'émava ha java heta tiémpore ojeruréva Ñandejára Rréino oumi hag̃ua ko múndo aña ohundi hag̃ua. Péro ñande jajúramo ñapensa ajépa al kontrário, entónse he'iháicha avei ñandevyroitereíta la jajúramo ndajajeroviavéi Jehováre. Entónse iporãvéta hína ñaha'arõkuaánte ha jajerovia Jehováre, jasegi ñañembo'e chupe ha jajerovia hese ke ha'e si okontestataha ñandéve hína. Upeichaite, Jacinto. Muy bien, porãite jave ne comentario. Sí, hermana, hermana Ana. Ha upévare avei he'iháicha Jesús, Mateo 24, 44, ha upépe he'i ñandéve ñaĩ'arãha listo, ñaĩ'a preparado, ha ñaha'arõ Jehováre, porque ndajaikuaái mba'e horaitépa og̃uahẽta, porque la tiempo señalado he'iháicha avaku avei oĩma va'ekue. Ha upévare oipota ñande ñaime preparado, jajerure meme chupe Ha jaagradese chupe entéro mba'e jaguerekóva ha jajapóvare ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃uive hese. Upeichaite, Ana. Muy bien. Porãiterei avei. Porã avei la ochuka ñande. Sí, hermano Jesús. Sí, iporã la respuesta, no? Pero ajépa dice ñande vyroitéva jajerure jajerure vai vai Jehovápe, porque pe fin ndou pe tiempo ñande ñaharõ va'ekue. ¿Cuánto provecho hemos sacado nosotros por la espera? Hemos hecho los arreglos, hemos hecho los cambios, estamos en condiciones espirituales para heredar esta promesa tan maravillosa y grande, o nos faltan todavía ajustes. ¿Por qué no nos preguntamos si realmente nosotros estamos haciendo las cosas como corresponde o si no usar el tiempo que Jehová nos está dando para beneficiarnos y para beneficiar a otros mediante la predicación? Upeichaite Jesús. Muy bien. Iporãiterei avei ne comentario. Upévare segunda de Pedro 3.15 iporã avei la omyesakã lája ajépa porque mba'érepa. Porque gracia. Según jahecha pe pe ta'angápe avei. Mba'épa ohechuka ñandéve pe ta'anga. Sí, hermano, no sé si Ángela, por favor. Sí, ápe jahecha que peteĩ hermanita michĩve guive ituakuéra oñembo'e chupe mba'éichapa mba'eichaitépa ha'e oñembo'e Jehovápe. Ha ahecha pe recuadro michĩva upe adolescente ha upéi la iména hasykatu ha'e oñembo'e todo el tiempo. Ha ápe avei pe último ha'e añónte aĩ péro ojapo ikatu la ijestudio ha oñembo'e Jehovápe. Ha siémpre upéva, la nde tuakuéra upéva oipytyvõ la mitãkuéra ikatu oñeaserka Jehovápe kómo amígo, ñande Túa tee, ha pe si ha'e oikuaa mba'eichaitépa oreko la nde py'apýpe, michĩnteke ha'ekuéra ohechauka ehémplo iporã este pe imembykuéra. En la congregación también tenemos el privilegio de tener muchos chicos y cómo ellos están progresando. Mba'ére porque la ituakuéra heta omba'apo hese. Ikatu ha'ekuéra iñamigo tee Jehovápe. Upeichaite, Ángela. Muy bien. Iporãiterei pene comentario. Pero jahechamiamína otro ejemplo, pe párrafo 12, oĩ jave injusticia térã ñanemaltratáva. Ñamoñe'ẽmi, por favor. Ojejapo jave ñanderehe peteĩ inhustísia térã ñanemaltrata. Umi hénte ko mundopegua omaltrata jepi hapichápe ha'e rupi kuimba'e, kuña, ótro paisgua, ipire kolór diferénte haguéra térã oreko rupi ótra kultúra. Ótrope katu ojetrata vai oreko rupi peteĩ mbyasy térã peteĩ provléma iñakãme. Heta testígo de Jehováre ojejapo avei inhustísia oguerovia rupi umi mba'e oĩva la Bíbliape. Oĩ jave ñanemaltratáva, ñanemandu'a va'erã ko'ã mba'e Jesús he'i va'ekuére, Péro pe aguantáva pe fin peve, upéva ojesalváta. Péro, mba'épa jajapo va'erã jaikuaáramo peteĩ ermáno opeka vaieterei hague kongregasiónpe? Umi ansiáno oikuaa rire la oikóva, jahechátapa upéva ikárgopekuéra? Ñanepasiénsiatapa ha ñakonfiáta hesekuéra oñatendeha pe kásore Jehová oipotaháicha? Mba'épa ojapo va'erã umi ansiáno oĩ jave peichagua situasión? Mba'éicha javépa ikatu ijetu'u ñandéve ñanepasiénsia hag̃ua? Familia Torres. He'i ke oĩ jave ñanemaltratáva ñanemandu'ava'erã ko'ã mba'e Jesús he'iva'ekuére. Péro pe oaguantáva pe fin peve upéva ojesalváta. Muy bien, Ninfa, iporãiterei ne comentario avei excelente. Sí, hermano Rolando. Ajépa ijetu'u ko'ã mba'e a veces ikatúva jahasa umi apytépe pe discriminación o jareko peteĩ enfermedad, otra persona ojeburla ñanderehe. Ifácil porque ñande jaikuaa ndaikatuiha jajapo mba'eve, pero ñapensamína Jehováre, ha'e oguereko pe poder ojapo hag̃ua, pero upéicharõ jepe ha'e tekotevẽ avei ipaciencia ha oaguanta. Ajépa ome'ẽ ñandéve peteĩ ejemplo iporãva, ha'e ñane paciencia, ñaaguanta, ha ohechaukaháicha ko'ápe Jesús, péicha ñaaguantávo ikatu jajesalva. Upeichaite, muy bien. Ha jareko unos cuantos porandu upépe. Mávapa oĩse ñandéve umi porandu? Sí, Valentín. Bueno, jahecha que la situación ikatu avei ijetu'u la congregación-pe, ajépa, porque Upépe oĩramo peteĩ ermáno ojavy tuichaitereíva ha oafekta la kongregasión kompletoitépe térã inklúso oĩ algúno direktovéva la pe asúntore ijetu'úta ajépa. Entónse upépe he'i la umi ansianokuéra oikuaáramo jahejátapa upéva ikargokuérape, pórke katuete ikatu ndojeguerekói pe pasiénsia ha oĩse algúna circunstancia ñande ñamoingesehápe ñande cuchara, ajépa. Entonces, sin embargo, upépe he'i ñandéve ñanepasiénsiatapa ha ñakonfiáta hesekuéra oñatendetaha pe kásore Jehová oipotaháicha. Ha mba'épa ojapova'erã umi ansiáno oĩ jave peichagua situasión? Entonces, ohechauka ñandéve ñande jajepy'amongeta hag̃ua ko'ã mba'ére, pórke taha'e ha'éva la situasión, jahechauka va'erã upéva pe kualida, pe pasiénsia. Upeichaite, Valentín. Muy bien. Así que una vez que ñande jaheja como en el sentido Jehová cargo-pe, ya uno jahejáma ha ipaciencia, ajépa opytáma Jehová cargo-pe. Entonces upéva ochuka ñande péva mba'érepa ñande avei ñane paciencia arã, no? Muy bien, ñamoñe'ẽmína ikatúramo párrafo 13, por favor. Umi ansiáno oikuaa jave oĩ hague opeka vaietereíva kongregasiónpe. Ha'ekuéra oñembo'e Jehovápe ha ojerure chupe pe arandu oúva yvágagui. Péicha ikatúta ohecha hikuái pe situasión ha'e ohechaháicha. Ha'ekuéra oipytyvõse pe opeka va'ekue ojevy hag̃ua hembiapo vaikuégui. Avei ha'ekuéra ojapose opa ikatúva oprotehe hag̃ua pe kongregasión ha okonsola hag̃ua umi ohasa va'ekuépe inhustísia. Umi ansiáno otrata jave peteĩ káso igravetereíva, primero oikuaa porã va'erã mba'épa la oiko va'ekue, ha upéva ikatu oraha la itiémpo. Upéi ha'ekuéra oñembo'e, oakonseha pe pekadórpe la Biblia rupive ha okorrehi chupe oikotevẽha peve jepe umi ansiáno noha'arõmo'ãi hetaiterei tiémpo oñatende hag̃ua pe káso. Ha'ekuéra ndodesimo'ãi avei mba'eve apúrope. Umi ansiáno osegi jave umi instruksión oúva Jehovágui, upéva ojapo porãiterei pe kongregasión kompletoitére. Péro umi ansiáno oñatende porã jepe upe kásore, pe persóna inosénte ikatu osegi oñeñandu vai. Oiméramo Oiméramo upéva hína la ñane situasión, mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua hasyeterei ñandéve upe oiko va'ekue? Mba'épa Jehová oipota umi ansianokuéra ojapo oĩ jave peteĩ opeka vaieterei va'ekue kongregasiónpe? Sí, hermana Sandra. Bueno, vemos que umi anciano oikuaa jave oĩ hague opeka vaietereíva congregación-pe, primero no toman las decisiones por sí mismos, sino que ha'ekuéra oñembo'e Jehovápe, ha ojerure chupe pe arandu oúva yvágagui. Vemos que buscan la sabiduría oúva Ñandejáragui. Péicha ikatúta ohecha hikuái pe situación ha'e ohechaháicha. ¿Y por qué decimos que buscan la sabiduría de arriba? Porque como dice Santiago 3:17, dice, pero pe persona orekóva pe arandu oúva yvágagui, primeroite ikorasõ potĩ, upéi ipy'aguapy, noñemohatãi, ha'e he'ívapente ikyre'ỹ, iñe'ẽrendu hag̃ua, oporiahuverekoiterei hapichápe, ojapo heta mba'e iporãva, otrata enterovépe peteĩchante ha ndajohovamokõiri. Así que buscan, tratan de no ser, mostrar parcialidad, por eso buscan la sabiduría oúva Ñandejáragui. Upeichaite, Sandra. Muy bien. Así que, mba'épa ochuka ñandéve pe párrafo? Mba'épa ñanembo'e? Sí, Estela. Avei hajépa jahecháke umi ansiáno otrata jave hajépa peteĩ káso igravetereíva, ha'ekuéra primero haje ojeasegura porã mba'épa la oiko va'ekue. Ha upéi hajépa oñembo'e Jehovápe ha oheka haje la Biblia rupive umi konsého ikatu hag̃uáicha hajépa ojapo porã ko'ã mba'e. Ha chukaháicha ñandéve Jeremías 30:11, upépe he'i rokorrehíta reikotevẽha peve, péro ani ni mba'evéicharõ ndorohejamo'ãi kastigo'ỹre. Upeichaite, Estela. Muy bien. Porãiterei avei ne comentario. Así que che hermano-kuéra péva ohechuka ñande mba'eichaitépa Jehová hína pe ojapóva la cosa. Upévare ojapo peteĩ porandu pahápe iguýpe. Mávapa omoñe'ẽse pe porandu? Sí, hermana Justina. Upévare he'i he'i ko porandu mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua hasyeterei ñandéve upe oikova'ekue. Upévare Jehová upévare ojapo porãiterei pe congregación omopotĩvo completoite, péro umi anciano oreko ahí ipoguýpe ikatu hag̃uáicha avei ha'ekuéra oipytyvõ Jehovápe oñemopotĩ hag̃ua congregación. Upeichaite, Justina. Muy bien. Iporãiterei. Jahecháta entonces mba'éichapa Jehová oñenkarga ojapo ko'ã el párrafo 14, por favor. Ojapómapa ra'e ñanderehe peteĩ mba'e ivaietereíva peteĩ ermáno térã ermána kongregasionpegua? La Biblia ikatu jatopa umi ehémplo iporãitereíva ñanembo'éva ñaha'arõkuaa hag̃ua ha jareko hag̃ua esperánsa Jehová osolusionataha umi provléma. Por ehémplo, José ermanokuéra ojapóramo jepe hese inhustísia, ha'e ndopytái va'ekue oñeamarga iñermanokuéra opeka haguére ikóntrape. Upéva rangue, José osegi va'ekue ojapo pe iporãvéva oservi hag̃ua Jehovápe. Ha ha'e ome'ẽ chupe heta mba'e porã ipasiénsia ha oaguanta haguére. Tiémpo rire, José ikatu va'ekue operdona iñermanokuéra ombosufri va'ekuépe chupe, ha ohecha mba'éichapa Jehová ovendesi chupe. José rehe oiko haguéicha, ñandéve avei ikatu ñanekonsola ñanemoag̃uíramo Jehováre, ha jahecháramo ha'e osolusiona umi inhustísia itiempoitépe. Mba'e ehémplo oĩva la Bíbliape ikatu ñanekonsola oiméramo peteĩ ermáno térã ermána ojapo ra'e ñanderehe peteĩ mba'e ivaietereíva? Ha'e ermána Sabrina? Bueno, José ejemplo, ya que ha'e hermanokuéra ojapóramo jepe hese injusticia, ha'e ndopytái va'ekue oñamarga, sino que osegi va'ekue ojapo pe iporãvéva oservi hag̃ua Jehovápe, ha ha'e ome'ẽ chupe heta mba'e porã ipaciencia ha aguanta haguére. Ha ñande avei ikatu ñanekonsola ñanemoag̃uíramo Jehováre ha jahejáramo ha'e osolusiona umi injusticia itiempoitépe. Upeichaite, muy bien, excelente en el comentario. Sí, Marcelo, Marcelito. José, por ejemplo, eh, ikatu ñanepytyvõ porque él no guardó, eh, guardó rencor. Enseguida, en Génesis 45, 5, José les dijo a sus hermanos que no se sienten mal por hablar, Por haberlo. por haberlo venido. Dijo que fue Jehová que lo puso en Egipto pasar Para. para salvar vidas. Muy bien, Marcelo. Y por ahí en el comentario, excelente. Sí, Jesús. Toda esa maldad, rencor que tuvieron los hermanos, odio, Jehová lo transformó todo para bendición. Pero lo tenía que preparar a José, porque si uno no prepara, ahí está, entonces no podía hacer ese gran trabajo, ¿eh? El jefe principal de Egipto. ¿Cómo llegó? Bueno, por la experiencia, todo lo que sufrió, lo que pasó, Jehová lo fue haciendo sabio, paciente, comprensivo, y cuando llegó a tener este cargo, lo ejecutó de una manera correcta y siempre le dio la gloria a Jehová. Upeichaite, Jesús. Muy bien. Upévare iporãite ohechukaháicha Génesis 29, 39, 21-pe, no? Mba'éichapa Jehová la oiseguía oipytyvõ ra'e chupe ogueropu'aka hag̃ua umía, no? Muy bien. Jahechamiemína el párrafo 15 ikatúramo mba'éichapa osegi oipytyvõ avei. Ikatu oime umi injusticia jahasáva ndaha'éi la ivaietereíva José rehe oiko haguéicha. Péro taha'e ha'éva la ojejapo va'ekue ñanderehe, katuete jahasa asýta oĩ jave ñanemaltratáva. Jareko jave provléma ótrondi, taha'e jepe ra'e peteĩ ermáno térã peteĩ ndaha'éivandi Testígo, iporãvéta hína jasegíramo umi konsého bíblico. Jahechamína la oiko va'ekue peteĩ ermánare, ha'e oñeñandu vaieterei va'ekue opichárõ guare ikompañéra de traváho oñe'ẽ vai hague hese oikóvo. Péro ha'e orreaksiona vai rangue, oñemotiémpo ojepy'amongeta hag̃ua Jesús ehémplore. Pórke oĩrõ guare oñe'ẽ vaíva hese, ha'e ndojeréi va'ekue oñe'ẽ vai avei hesekuéra. Oreko, orekóvo upéva enkuénta pe ermána odesidi ombohasa reitanteha la oiko va'ekue. Upe ha'e oikuaa pe ikompañéra de traváho orekoha peteĩ mbyasy igráveva ha oñekevrantaitereiha oikóvo. Upévare pe ermána opensa pe ikompañéro de traváho naiñintensión vaíri hague. Pe ermána oñeñandu porãiterei ipasiénsia ha oaguanta haguére ojetrata vaírõ guare chupe. Péicha ha'e ipy'aguapy jey. Mba'épa oipytyvõ va'ekue peteĩ ermánape ombohasa rei hag̃ua pe inhustísia ojejapo va'ekue hese? Ha'e che hermana Alviso. Bueno, peteĩ hermana ohasa peteĩ situación ijetu'u, no? Oñeñandu icompañera de trabajo oñe'ẽ vai hague hese oikóvo. Pero ko hermana ojepy'amongeta hag̃ua Jesús ejemplo-re. Ha'e imandu'a que Jesús ndojeréi va'ekue oñe'ẽ vai avei hesekuéra, no? He'iháicha primera de Pedro, ¿no? 2.21, que dice que, dos, perdón, 1 Pedro 2.23, que mostró de que cuando lo estaban insultando, él no devolvió los insultos, sino que fue paciente, ¿no? Y siempre se refugió en Jehová. Muy bien, upeichaite. Sí, hermano Rolando. Iporã jepa ko hermana omedita lája, porque Primera de Pedro 2.21 he'i ñandéve si Jesús ohasáramo ko'ãichagua situación ivaíva, ajépa ko'ytevéntema ñande jahasáta, si ha'ekuéra la persona péicha okonsidera Jesúspe, avei ikatu ojapo ñanderehe. Ha'e omedita rupi ombohovái porã ko problema ha avei oinvestiga porã antes de que otoma peteĩ decisión térã ohulga hapichápe. Upeichaite, muy bien. Hermano Ismael. Heta oñemokomentáma haguéicha aja, iporãitei ahí ha otro punto iñimportante hína pe pe Sabine ñanembohasa asýva ajéva. Upe, por ejemplo, Primera de Pedro 2.21 a 23, ñekomentáma haguéicha. Jareko oportunidad umi ñanembohasa asy jave hína ñambotuichávo Jehovápe ha jahechaukávo que Jehová ipaciencia ha Ha ñandeipuru ñandéve, ñande gente imperfecto ikatu hag̃uáicha ñambotuicha, que ha'e ndaha'éiha peteĩ Dios ipochypareíva. Ha upa jahechauka hag̃ua ñande ñane paciencia va'erã ha jaikuaa porã Jehovápe. Mba'érepa? Porque ikatu hag̃uáicha upévape ja'éma haguéicha ñambotuicha Jehovápe ha'e oipotahachaite umi situación-pe. Upeichaite, Ismael. Muy bien. Sí, hermana Gladys. Y avei el párrafo comenta que jarekóramo problema otro-ndi, sea un hermano, porque menciona que puede haber problema con hermano, térãpa ndaha'éiva testigo, y por allá seguíramo umi consejo jatopáramo en Filipenses 2, 3 y 4. Upépe he'i ani pejapo mba'eve peiko vaiségui ni penembotuichaségui, upéva rangue peneumílde va'erã ha penepensa umi ótro tuichavéva pendehegui. Ani pejepy'apy umi mba'e peẽme okonveníntevante, síno pejepy'apy va'erã avei umi ótrore. Upeichaite. Muy bien, excelente pene comentario. Jahechamiemína el párrafo 16 ohechauka ñandéve peteĩ punto avei mba'éichapa Jehová ñanderayhu ñane paciencia ramo. Oiméramo jahasa asy hína peteĩ injusticia káusare térã ojejapo haguére ñanderehe peteĩ mba'e ivaíva. Ñanemandu'a va'erã Jehová ag̃ui oiha umi osufrívagui. Ha'e ñanderayhu ñanepasiénsia haguére ha ñamoĩ rupi ipópe umi mba'e ñandepy'apýva. Ha'e hína pe Hués ohusgáva ko yvy kompletoite. Jehová ohecha voi opa mba'e oikóva. Upévare jahasa jave umi provléma ijetu'úva ha ndaikatúiva ñasolusiona, ñanemandu'a va'erã iñimportanteha ñaha'arõkuaa ha jareko esperánsa Jehováre. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Primera de Pedro 3:12. Sí, Osvaldo, por favor. Jehová, Jehová omaña umi umi hembiapo porãvare ha ha ohendu chupekuéra ojerure asy ojerure asy. Muy bien, gracias Osvaldo, iporãiterei. Eporandu he'i mba'épa ikatu ñanekonsola oiméramo jahasa hína peteĩ injusticia. Marco. Ne micrófono, Marco. Ahora sí. Como dice Salmos 34, 18, Jehová ag̃ui oĩ umi osufrívagui, ha'e osalva umi oñekebrantávape ha oñeñandúvape yvýre. Upéicha, ha'e ñanderayhu ñanepasiénsia haguére ha ñanemoĩ rupi ipópe umi mba'e ñandepy'apýva, como he'iháicha Primera de Pedro 3:12, Jehová ohecha voi opa mba'e oikóva. Upévare, jahasa jave umi provléma ijetu'úva ha ndaikatúiva ñanesolusiona, péro ñanemandu'a va'erã iñimportanteha ñañeha'arõkuaa ha jareko esperánsa Jehováre. Upeichaite, Marco. Muy bien, muy bien. Así que según ohechaukáva avei Salmos, ajépa 55, 22, Jehová mba'e oasegura ñandéve. A ver si, hermano Jesús. Sí, cuando uno tiene una carga que no puede llevarla más, sino que la oración ñembo'e Ñandejára, que le ayude, porque dice arrójala sobre él. O sea, arrojar quiere decir como tirársela que se la lleve, porque si un niñito quiere llevar un paquete grande y al lado del padre, dice el padre, no, llévalo vos, y bueno, y el padre lo va a llevar, porque sabe que el niño no va a poder. Igual tenemos que hacer nosotros. Cuando ya nos supera a nosotros el problema, se lo tenemos que entregar a Jehová que nos ayude. Upeichaite. Muy bien. Sí, Ángela. Ha'e he'i ke Salmo ohecha ke ha'e ñanderayhu ha ñanepasiénsia haguére ha ñamoĩ rupi ipópe opa mba'e he'i. Ha ikatu ha'e ñandepy'apýva he'i, porque Salmo 34, 18 he'i ke Jehová oguia umi osufrívagui, ha'e osalva umi oñekebrantáva, ha'e oñeñandúva yvýre. Jareko esta esperanza porque ñande jareko ñande Ru yvágapegua ha'e ohendu ha la Jesús osufri ñande osufri haguáicha. Upeichaite, Ángela. Muy bien. Iporãiterei. Jahasáta el subtítulo, el último he'i, Umi oha'arõkuaáva ha orekóva esperanza Jehováre ohupytýta hetaiterei bendición. Ñamoñe'ẽta párrafo 17, por favor. Ko'ẽrõitéma ningo ñande Ru yvagapegua ome'ẽta ñandéve hetaiterei bendición Irréino rupive. Isaías 30, 18 he'i, Jehová ningo ipasiénsia, ha'e oha'arõ hína ohechauka hag̃ua imba'eporãha penendive, ha'e opu'ãtaha pende pendeporiahuverekóta. Jehová ningo ihústo, ovy'a enterove umi osegíva oreko esperánsa hese. Ñande jasegíramo jareko esperánsa Jehováre, jarresivíta hetaiterei vendisión, ko'ág̃ama voi ha avei pe múndo pyahúpe. Mba'épa Jehová opromete ojapotaha ohechukaháicha Isaías 30, 18? Sí, Mariela, por favor. Sí, Jehová ha'e oha'arõ hína ohechauka hag̃ua imba'e porãha. Así que por más que jahasa heta mba'e vai, Jehová siempre va a tener la última palabra porque ha'e ihústova. Así que jaseguíramo jareko esperanza Jehováre jarrecibíta hetaiterei bendición. Upeichaite, Mariela. Muy bien, porãiterei avei. Así que, ¿qué garantía Jehová ome'ẽ ñande ko'ápe, ajépa? Porque el proverbio ohechukaháicha pues, perdón, Isaías, Jehová ipaciencia. Ha oĩ siempre ñande pytyvõ hag̃uáicha, no? Muy bien, jahechamíta mi bendición. Jahupytýta ñamoñéta de párrafo 18, por favor. Jaike vove pe múndo pyahúpe, natekotevẽmo'ãvéima ñaaguanta umi provléma ha umi mba'e ñanekerantáva ko'ág̃a rupi. Opátama umi inhustísia ha ndaipyrimo'ãvéima mba'eve ñanembohasa asýva. Ndajaikomo'ãvéima ñanekevranta ndajarekóiramo guarã umi mba'e ñaikotevẽva, pórke jarekóta opa mba'e ha hembypáta voi ñandéve. Ajépa iporãite umi vendisión ome'ẽtava ñandéve Jehová? Mba'e vendisiónpa jarresivíta ko'ẽrõite? Así, hermana Alviso. Ko mundo pyahu opátama umi injusticia ha ndaiporimo'ãvéima mba'eve ñanembohasa asýva. He'iháicha Apocalipsis 21:4, ¿no? Que dice que ndaiporive dolor, sufrimiento, ha ko'ã mba'e no sufrirán más al corazón. Upeichaite, muy bien. Hermana Sandra. También dice que ndajaikomo'ãvéima ñanequebranta, ndajarekóiramoguarã umi mba'e ñaikotevẽva, porque jarekóta opa mba'e ha hembypáta voi ñandéve. O sea que no va a haber gente mboriahumi, porque la tierra ko yvy oproduci porãitereíta, hasta dice en la montaña, va a haber abundancia de alimento, no tanta injusticia y gente que osufrí por no tener alimento para el día, ¿no? Upeichaite, Sandra. Muy bien, excelente. Ñamoñe'ẽta ikatúramo el último párrafo, por favor. Ko'ág̃a rupi Jehová ñandeprepara hína jaiko hag̃ua igoviérno poguýpe. Upearã ha'e ñanepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua umi kostúmbre vai jarekóvare, térã jahechauka hag̃ua umi kualida porã ogustáva chupe. Upévare aníkena ñanedesanima ni ñaneentrega, pórke amo gotyove ñanera'arõ hína hetaiterei mba'e porã. Ñaha'arõ aja oguahẽ upe tiémpo ijojaha'íva, jasegíkena vy'ápe ñaha'arõkuaa ha jareko esperánsa Jehováre ojapotaha entéro mba'e opromete va'ekue. Muy bien, gracias hermano Mario iporãiterei nde lectura, excelente. Porandu he'i, Ma'erãpa Jehová ñandeprepara hína ko'ág̃a rupi? Sí, Pepe, familia Ríos. Jehová ko'ág̃a rupi ñandeprepara hína jaiko hag̃ua igoviérno poguýpe. Ha upearã ñanepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua umi kostúmbre vai jarekóvare, térã jahechauka hag̃ua umi kualida porã ogustáva chupe. Ha upearã aníkena ñanedesanima ni ñanentrega pórke amo gotyove ñañeha'arõ hína hetaiterei mba'e porã. Muy bien, Karen. Porãiterei ne comentario. Sí, hermana Elsa, por favor. Ne micrófono, Ramón. Tiempo. Y Hola. Ñande ñaha'arõ aja. Ko tiempo ijojaha'ỹva jaseguíkena javy'ápe Jaje Ñaha'arõ jarekoha esperanza Jehováre ojapotaha entéro mba'e opromete va'ekue ñandéve. Muy bien, hermana Elsa. Sí, porãiterei Elsa ne comentario excelente. ¿Eh, Ramón? Oye, corta chui. Muy bien, excelente. Así que, ohechukaháicha ñande ko'ápe che hermano-kuéra, ñande jahasáva hína ko'ã tiempo-pe, ñande jaikuaa ñaĩ avisado he'i haguéicha Jesús que jahasáta hína ko'ã tiempo, pero pero ñañentregátapa ko'ág̃a según ohechuka ñandéve hína ko párrafo final-pe umi tantas cosas ñanera'arõva hína tenonderã gotyo. Así que ko'ã mba'e ohechuka ñande mba'érepa ko'ág̃a ñañeha'ãva'erã ikatu hag̃uáicha ñaĩ upépe hajépa. Muy bien, excelente pene comentario. Hemby ñandéve ko'ã mbohapy porandu he'i mba'éichapa rerrepondéta. Mba'e texto bíblico-pa ñanepytyvõta ñaha'arõkuaa hag̃ua ha jareko hag̃ua esperanza Jehováre? Hermano Mario. Bien, todo el artículo nos, nos enseñaba en parte que debemos ser pacientes, debemos tener paciencia, vimos distintos ejemplos. Y Proverbio 3.11 nos decía, por ejemplo, que las riquezas que se consiguen rápidamente van a disminuir, pero las que se iban juntando de a poquito a poquito iban aumentando. ¿Cuál era la enseñanza que nos dejaba este principio? Bueno, que lo más sabio es hacer las cosas con paciencia, paso a paso, no apurarnos, no desesperarnos, porque no vamos a lograr nada bueno. Si hacemos como nos enseña Jehová, despacito, tranquilos, sí vamos a lograr cosas buenas. Muy bien, Mario. Upeichaite. Sí, Gladys Gómez. Ha avei katu jahechakuaa voi Jehováre Isaías 30, 18-pe he'i ke ha'e ipasiénsia, ha'e oha'arõ hína ohechauka hag̃ua imba'eporãha penendivéi, osea ñanendiéi, ha'e omopu'ãta ha pendeporiahuverekóta, he'i. Ha Jehová ha'e hína ihústo, ha'e ovy'a entéro umi osegi osegívare oreko esperánsa hese. Upévare ñande jasegíramo jareko esperánsa Jehováre, jarresivíta hetaiterei vendisión ko'ág̃ama voi ha avei pe múndo pyahúpe. Upeichaite, Gladys. Muy bien, porãiterei. Mokõiha he'i mba'e mokõi situación-pepa tekotevẽ ñane paciencia. Hermano Jesús. Sí, por ahí tenéis la yococue, o sembrar la semilla y justamente depende de la lluvia, depende de la época, entonces tiene que tener paciencia porque si no, no va a poder lograr nada. Y eso lo pone después como ejemplo como Jehová creó la tierra. Primero puso los fundamentos, hizo las cosas bien, correctamente, y el desarrollo llegó a la conclusión perfecta. Upeichaite, Jesús. Muy bien. Mbohapyha he'iha mba'e bendición-pa ohupytýta umi oha'arõkuaáva. Familia Barrios. Ha ñaha'arõkuaárõ jaikéta pe múndo pyahúpe ha jahecháta mba'éichapa oñekumpli Apocalipsis 21:4. Ha upéva oiko vove natekotevẽmo'ãvéima ñañekevranta umi provléma ha umi inhustísiare, ajépa? Ha avei nañañekevrantavo'ãvéima umi mba'e ndaikatúivare jahupyty, pórke he'iháicha Salmo 72:16, jarekopáta opa mba'e ha hembypáta ñandéve. Upeichaite, Raquel. Muy bien, por ahí en el comentario, excelente. Así que, así, hermana Ana Maldonado. Ha upévare ñañeha'ãva'erã ko'ã ko tiémpope, pórke he'iháicha Isaías 54:13, ha'e ñanembo'ese ha jahejava'erã ijespíritu ñandegia ikatu hag̃uáicha jajapo umi ha'e oipotáva ha jaiko hag̃ua ha'e oipotaháicha ág̃a ou vove idía. Upeichaite, Ana. Muy bien, excelente pene comentario iporãiterei pene preparación. Upéva ohechauka mba'eichaitépa Jehová ñanepytyvõ día ha día. Upévare che hermanokuéra ñaaprende ko Ataláyape, aníkena ñapermiti Satanás ñanemokangy ko'ã tiémpope. Ñande jahecha ñaĩmaha hína pe okẽme ha Satanás ndoipotái jaike. Aníkena ja'a iñuhãme. Así que ko ñemañaha ohechuka ñande mba'éichapa día ha día kena ñañeha'ã ikatu hag̃uáicha ñaimemba upépe. Ajépa, excelente, muy bien. Ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko árapegua, entonces japurahéita ñande purahéi ryru número 118. He'i, Orepytyvõna rorojeroviave hag̃ua. Ha hermano Ronaldo Lan omohu'ãta ñande ñembo'e. Thank you. ñañembo'e Jehovápe. Grásia mante ore Ru Jehová ko día porãite reme'ẽ rupi oréve. Ha grásia Jehová ikatúgui orembo'emi ha reme'ẽgui oréve Jehová pe py'aguapy roikotevẽva. Grásia Jehová avei oregiami haguére roho hag̃ua pe tape porãitére ha pe esperánsa porãite reme'ẽvare oréve. Orepytyvõkena Jehová ikatu hag̃uáicha orepasiénsia kyre'ỹme ha orepyaite guive taromomba'eguasu miéntra ke roha'arõ pende ára porãite. Reipytyvõkena Jehová ko kongregasión Rosario Guarani osegi hag̃ua Jehová kyre'ỹme ha'ekuéra omba'apo ndéve g̃uarã ombohory pe ne korasõ ha péicha Jehová nde heta jopói reguerúta chupekuéra. Cristo Jesús rupive roja ne rendápe, rojerurévo ndéve Jehová ayuda ha ne Espíritu Santo ha avei Jehová rembohasamína por alto ore falla, a veces ngo Jehová rojapo rojapose'ỹre ha otra veces katu Jehová ore imperfecto rupi. Oreipytyvõna Jehová ikatúramo. Cristo Jesús rupive taupéicha. Gracias, hermano Ronaldo, y por ahí te viene de conferencia, de oración, avisa, maitei, mante. Gracias. Muy linda conferencia, hermano. Muchas gracias. Gracias, Mante Ronaldo, hermano Ronaldo. Ag̃uitépe oikuaahaguére. Saludos. Peẽ memete. Hola, Hijito, mba'éichapa. Hola, Pote Jacinto. Hola, Jacinto. Hola, hermano. Hola. Disculpen, hermanos, se los ha silenciado un ratito porque queríamos hacer un pequeño anuncio. Bueno, nuestra hermana Yajaira, queríamos anunciar eso de que el viernes 15 va a viajar a México, así que le queríamos dar la despedida, le queríamos decir de que la apreciamos mucho, le queríamos agradecer por el servicio fiel que ha dado en guaraní, de verdad que nos hemos beneficiado mucho de su ayuda, de lo que ha dado en la congregación, y que Jehová seguro que lo va a seguir bendiciendo enormemente allá en México, en la congregación donde va a estar nuevamente ahora. Así que te queríamos dar eso, Yajaira, de que te apreciamos mucho, te queremos muchísimo, y que sigas siempre con esa buena actitud de darle lo mejor a Jehová. Así que bueno, muchísimas gracias, y este aplauso es para vos. Gracias, hermano. La verdad que ha sido un gusto y un placer. Espero volver a verlos pronto y los quiero mucho. Un abrazo, Yajaira. Rohayhu. Te amamos todos, Yajaira. Gracias, Estelita. Gracias, perdón, Elcita, Sandra, todos los hermanos. Y no perdamos el contacto, por favor. No, no, seguro que no. Yajaira, vamos a extrañar nuestros cafés después de la predi. Nuestra predicación. Muchos cariños. Y tus hermosos comentarios, Yajaira. Gracias. Gracias, hermanos, a todos, de verdad, los quiero mucho. Yajaira, nosotros también te queremos mucho. Ojalá que Jehová te colme de muchas bendiciones en esta nueva etapa. Y lo que mucho vamos a extrañar, mucho vamos a extrañar, esa sonrisa de oreja a oreja que tenías cuando predicabas por el Zoom. La verdad que vamos a extrañar muchísimo esa gran sonrisa. Te deseamos lo mejor de corazón, Yajaira. Un abrazo fuerte. Gracias, Mari. Y amiga querida, ya lo sabes, ya te lo dijimos. Te queremos mucho. No me la quiero, chicas. Yajaira, te extrañamos mucho, que lo disfrutes, que Jehová te cuide. Gracias, Marce. Sigue así. No te olvides que dejas huellas en nuestro corazón, en cada uno de nosotros. Gracias, Sandra. Ustedes han sido mi familia. Desde que Te llegué a la queremos mucho. Te deseamos lo mejor y que Jehová te siga bendiciendo. Te vamos a extrañar, Yajaira. Gracias. Besos, Yajaira. Te mando muchos cariños. Acá con Aaroncito te mandamos muchos besos. Gracias, Estela. Los quiero mucho, ustedes lo saben, los aprecio. Seguramente que te llevas a Jesús, ¿no? No, no puedo. No la podés llevar. Bueno. Te veo esta tarde, Yaji. Bueno, hasta pronto, hermanos. Cuídense mucho. Nos vemos en cualquier Gracias, gracias, Yajaira. Chao, chao. Gracias. Chao. Chao, enterovépe, jajohecháta. Chao, nos vemos. Gracias, gracias, Ronaldo. Gracias, muy linda conferencia. Hermano Ronaldo, por su excelente discurso. Nos veremos en